Bon apremidi e bienveni dan nou lemision ebdomader. Sak dimans, ou koze, nou tande, non selman connecting Mauritians around the world, me osi parski ou lavwa ena so linportans. E azordi, kontrerman a seki mo'nn anonse yer lor mo paz Facebook, ki apartir yer mem, mo ti'nn deside, pou de rezon medikal, aret tou, ikonpri radio, ikonpri lor bann rezo sosial. Me lerla mo zenn ami Jasmine Sokapadou inn dir mwa, "Be non, ou bizin vinn dir sa isi, lor radio." Lerla mo dir, "Bon, mo pe vini zordi." E se enn plezir retrouv zot, me an mem tan, kouma zot kone, mo ena enn problem, enn sousi de sante, e ki mo bizin al fer enn lot intervansion, enn tipe pli konplike, e mo pa pou kapav revinn lor radio, mem o telefonn, ziska probableman fin zanvie. E me mo pou revini, mwa. Dieu merci, avek ou bann priyer e avek ou bann sipor ek ou soutien moral, mo pou revini, mwa, e nou pou amenn nou travay kouma nou'nn fer. E la, nou ena azordi de lezot, de animater, ko-animater, de zenn, mo kapav dir, ena Jasmine Sokapadou ek ena, biensir, Yogita Babou. E bonzour, bon apremidi zot toulede. Bon apremidi, Abel, bon apremidi tou lezoditer, tou bann followers de Mo Radio. Ben vwala, lezot, mo les laparol a Jasmine. Dir mwa enn kou, lasemenn inn pase, le gouvernman inn forme, inn anonse, mo krwar, merkredi, non? E vandredi. E ena 24 minis, ena Premie Minis inn pran kat minister, kat portfolio, e Paul Bérenger inn vinn DPM, san portfolio, e le tit de vis-Premie Minis la inn disparet, erezman, parski pa ti ena okenn rezon det. Finn ena, a mon avi, enn zafer ki tris, a mon avi, hein, mo pou dir ki lor 24 minis, ena selman de fam. E sa osi, se le MMM. E MMM, dan so wit minister, minis, li met de, enn kar, savedir 25%, alor ki Parti Travayis, zero. E zot ti kapav, parmi bann travayis ki'nn eli, mo panse kapav ti ena de madam ki kapav fer pos minis, non? Me mo pa kone kifer, me mo pa pou al. Nou explik li bien avan ki mo les mo de koleg carry on. Mo pou intervenir detanzantan. Enn zafer bizin kler, ki nous ne sommes pas hostiles au gouvernement en place. Nou enn bann radio ki, de le debi an desam 2023 e kontinielman pandan lane 2024, nou finn dir ki nous sommes une radio d'opposition. La nuance, c'est que nous ne sommes pas une radio de l'opposition, c'est-à-dire nou pa federe, nou pa afilie avek okenn parti politik, me nou ena mem lobzektif, setadir met li deor. Ena dimoun servi enn lot mo, mo pa kapav servi sa mwa. Donk, met li deor, e nou'nn travay pandan enn an dan tou nou bann lemision, ikonpri dimans, ikonpri merkredi, ikonpri vandredi, nou'nn touzour travay pou denons le gouvernman e pou fer bann kritik zistifie. Kan kiksoz pa bon, nou dir pa bon. Kan mo pe vini, sime pa bon, loto pe fer gatalang, gatalang. Letan mo kot minis, Premie Minis la, dir mwa ki pozision, mo dir, tou korek, do, sime velou, be mo pe kouyonn minis, Premie Minis la. Mo ti dir sa ek Pravin enn fwa, lor enn lot radio. Moi, je suis votre ami. Parski mwa, mo pe dir twa, atansion, ena kiksoz pa bon. Sa dimoun ki pe dir ou tou korek la, sa ou lennmi sa. Vwala, mo pe dir sa pou Navin Ramgoolam egalman, pou Paul Bérenger egalman. Nou pa la pou denons zot brik brak. Si ena kiksoz pa bon, nou pou signal li. E nou pou signal li avek tou le respe, avek tou lakourtwazi, nou pa ostil. Ena enn diferans ant enn zournalis ostil ek enn zournalis ki pe tir lasonet dalarm. Donk, mo pas laparol à notre jeune ami qui est également journaliste investigateur, e mo pa kone ki dernie nouvel li ena. Nou les li koze, apre Yogita azout so bout. Petet si ou permet mwa, Bhai Abid, nou ena enn premie lapel ki deza, si nou kapav pran premie lapel la. Alo? Alo, wi, bonzour. Bonzour. Bonzour, Bhai Abid, se bien Vishnu de Plaine Magnien, Jasmine e Yogita. Bonzour. Wi, vwala, mersi. Bon, Bhai Abid, pa gagn traka, nou avek ou, you will come back, we will wait for you. Mersi. Vwala. Mersi. Bon, Bhai Abid, mo lopinion, bien sir, mo partaz mo pwin de vi. Yes. Ou kone, Bhai Abid, sak lane, nou tann dir rapor lodit, ena par miliar de miliar mal donn. Bien sir, se mo kas, ou kas, so kas, nou tou so kas sa. Kifer nou gagn sa? Parski ena movez zestion, movez planifikasion, samem ki nou gagn rapor lodit sak lane mem mal donn. Donk, mwa, mo lopinion, bizin amann konstitision pou ki pa kapav ale sak lane koumsa, bizin pourswiv bann personn ki finn fote dan le sistem, movez zestion, movez planifikasion. Si vreman sa gouvernman ki finn vote la, li ena, li means business, parski li ena pouvwar absoli. Pa bliye, Bhai Abid, nou ena enn gouvernman ki ena pouvwar e li kapav fer tou. Donk, ki nou dir, Bhagwan ki awaz, Janta ki awaz. Ou kone sa? E mwa, mo krwar, yes, mwa, mo krwar dan sa gouvernman la, e nou pou avek sa gouvernman la, e nou pou siport li, Bhai Abid. E la, mo pa kone, e la, sa bann lanbasader la, Bhai Abid, e ki zot pe atann pou pli bagaz pou rant dan Moris? Pa bliye, zot mision, se fini termine kan nou finn gagn sa nouvo gouvernman la. Eski bizin aplik lalwa pou zot retourn a Moris? Non, bien sir, zot ena, mo pa kone, sorry sa mo pou dir la, dan mo prop zot vinn. Epi, la, nou finn gagn enn gouvernman fresman eli, e nou finn gagn bann nouvo minis, e bien sir, bann junior ministers, e kouma ou finn dir, nou ena zis de senior ministers, de kom madam. La, aster travay la inn fini koumanse, kouma Lonorab Rajesh Bhagwan, Joanna Bérenger, zot inn fini rant an aksion an se ki konsern le ka de Mare Chicose. Vreman, vreman, Bhai Abid, nou dan lesid, nou pe gagn sa lafime toksik la. Parfwa nou gagn li, e mem dan lesid, isi a Plaine Magnien, kan labriz la vire, nou gagn li, Bhai Abid. Sa pena rezon sa. E mo espere ki Rajesh Bhagwan e so lekip pou met sa an aplikasion. Bhai Abid, an se ki konsern State Bank, sa mo bizin dir li, parski kifer mo kas ladan. Bhai Abid, e ou la? Bizin fer enn lanket aprofondi ladan. Ou pa kapav, ena bann fonksioner nomine politik, gagn par lapey, par milion, ekout bien, milion, mem 2 milion, mem 3 milion. Me sa mem kalkil zot lapey sa. Hein? Pa bliye, se kas kontribiab sa, mo kas, ou kas, so kas, nou tou so kas sa. Donk, mwa, mo al pran enn ti loan, Bhai Abid, mwa, mo al pran enn ti loan de 100 000 roupi. Hein? Ou kone kalite dosie nou bizin prodwir laba. E si ou pa pey sa 100 000 la, sa bann dosie ki prodwir, kouma ou met later, lakaz, sa lafonn sa, Bhai Abid. E pa bliye, Bhai Abid, avan mo termine, pena enn personn sot dan Dubai, vinn Moris isi, hein? Hein? Fer enn aplikasion par plizier miliar, pa milion, hein, par plizier miliar. Mo kapav dir 3 miliar roupi. E sa board SBM la, zot aprouv sa pli vit ki kapav. Lom dafer, li disparet dan lanatir e pa finn pran okenn aksion. Kifer sa? Mo poz bann kestion. Eski sa personn la, Bhai Abid, li ti pros avek sa gouvernman ki finn bagaz finn ale la? Donk, bizin fer lanket, Bhai Abid. Mersi. Mersi. Ena enn ka dan State Bank, kot enn etranze, e ki'nn pran enn gro som, e ou kone ki so garanti, ki nou, nou bizin donn garanti, later e ot, e ot, li, lor enn papie, par email. Vwala so garanti. E li disparet, aparaman li disparet swa dan le dezer de Dubai, swa dan le dezer de Rajasthan. Vwala, sa bann dimoun la, erezman, enn gouvernman la, nou espere ki lanket fer ka par ka, e seki bizin peye, peye. Kanta bann anbasader ki pe bizin pliy bagaz retourn Moris, san dout ki zot pe atann Air Mauritius so bann avion vinn inpe korek, pou kapav retourne. Me nou dir zot tre vit, Air Mauritius pou lor so, li pou anvole, vien e retourne, papa. Les bann lezot ale. Enn tou nomine politik, kan inn ariv so ler, li ale. Mwa mem, mo'nn deza nomine politik. Kouma inn ariv, eleksion fini, lalians kot mo ti pe ete, mo ti pe travay, inn perdi, landime, mo ale, mwa. Non, li vre, koumsa li ete. Mo pas laparol, nou ekout inpe ki Yorita osi ena pou dir. Bonjour, bonjour à tous bann internet ki pe ekout nou. Bonjour à tous. E mwa, mo analiz de sa nouvo konstitision de gouvernman la, mo trouve ki malerezman mank inpe de fam, reprezantasion de fam mank inpe ladan, kouma ou dir o debi. Li, pourtan nou ena boukou, ou kone 60 kandida inn eli, tou kandida inn eli, ena boukou madam kanmem ladan. Ena inpe madam, ena, wi. Wi, e mo pa'nn konte, me ena kanmem, hein. Wi, e mo trouve ena zis de minis, donk ena madam Anne Navarre-Marie, minis de l'Égalité des genres et du Bien-être de la Famille, epi ena Jyoti Jeetun, ki minis des Services financiers et de la Planification. E sa enn tou? E toulede mem, hein. Mintnan, zot inn met pa mal madam, ena trwa, ena sink madam ki vinn junior ministers. Minister. Ena. Me li pa parey. Zisteman, parski zot pa pou form parti dan sa kabine la. E zot pou andeor, zot. Bien sir, zot pa siez dan kabine, non, bann junior ministers. Liaise avek bann senior ministers pou ki zot gagn ransegnman lor seki pase dan kabine. Me mo trouv sa inpe domaz, parski kanmem, sa dernie tan la, bann madam inn milit boukou pou zot bann drwa dan le parlman, pou ena reprezantasion dan tou nivo dan lasosiete. Me mo trouv sa petet ti kapav fer mie. Mo espere. E nou ekout Jasmine. Bann oditer prese, va arive, hein? Kapav nou pran deziem lapel apre la, mo, Ale, ale. Li bizin explik nou sa, parski li konn bien so bann zafer. Alo? Alo? Alo, wi? Wi, ben, Habib sa? Wi, Jasmine, mwa, avek Yogita Babou. Wi, Yogita, bonzour. Ben, Habib, mo dir ou salam aleykoum. Wa aleykoum salam. Ou lasante, kouma li ye? Me lasante, me mo bizin al fer enn lot operasion zordi, mo pe vinn fer enn ti, mo pe dir, mo pe anons zot, mo fer enn break apartir de zordi. Lerla, an fevriye, mo va retourne. Ah, wi, li bon, ou gard, pran ou lasante bien kont, hein? Bien sir, bien sir. Wi. Wi, ben, Habib, mo vinn lor mo lopinion. Ou kone, mo bien kontan ki gouvernman inn bien forme, Navin Ramgoolam inn met so bann minis bien forme, mo bien kontan. Me selman ena enn zafer, ben, Habib, ki mo pa pe gagn konpran. Ou kone, Navin Ramgoolam inn donn bann promes, li dir, li pe fer serman, li donn so bann promes, li dir li pou donn 14em mwa. Me la, ena enn lot zafer ki mo pa pe gagn konpran, li pe dir koumsa ki lakes enn tipe vid. Right. Mo kone, wi. Me eski, koumadir, mo ti anvi kone, eski li pou resi, koumadir, pey sa 14em mwa la, sa promes ki li finn dir la? Right? E lor la ki mo anvi kone, eski li pou resi fer li? Sa ki mo ti anvi, koumadir, demann sa. Se tou sa ki mo ti kapav dir mo lopinion, mersi. Mersi boukou, me mo les Jasmine koz lor la, nou kone, tou dimoun ti pou kontan gagn enn 14em mwa. Efektivman, non, pena de dout lor la ki le Premie Minis inn redir li lot fwa la, ben, Habib. Zot pou respekte zot langazman malgre bann difikilte ki finn ena. Deza, nou trouv le Premie Minis ki finn fer enn premie deklarasion lor de la prestasion de serman de bann minis o Redwi. Li finn dir ki, efektivman, aster inn koumans konpran, inn koumans kone o nivo de finans de Leta ki sitiasion ete. Li dir, li pa le servi bann lezot mo, apar ki se inkrwayab seki bann inn fer. E li dir kareman ki ena bann zafer ki vreman sokan, ki lapopilasion pou kone. Me, toujours est-il, pou reponn a kestion sa bann oditer la, sa oditer la, se ki le Premie Minis inn reafirm so angazman ki zot pou respekte tou zot bann angazman ki zot pran, par rapor a 14em mwa, par rapor a tou bann allowance ki ti pe gagne. Zot pou kontign pey li, me il est vrai, kouma oditer la inn atir atansion, ben, Habib, ena enn zafer tre inportan ki le gouvernman an plas anvi fer, se konn inpe, fer enn lodit, full lodit de, parski fode pa nou bliye, Pravind Jugnauth a été Premie Minis 7 an, ben, Habib. 7 an, pandan 7 an, nou pa'nn gagn okenn transparans o nivo de bann depans de Leta, de bann lakes de Leta, MIC, Banque de Maurice, nou pa kone mem vreman konbien kas inn tire, konbien kas ena dan lakes Leta, et cetera. La, seki nou konpran, le Premier ministre avek so lekip, enn special advisor ki, à ce qu'il paraît, pe ed li, zot finn pran konesans de sertenn bann dilapidasion de bann fon piblik ki'nn fer. E dan enn premie tan, Navin Ramgoolam dir ki se extrememan grav e li pa le servi bann lezot mo parski li, li pa ti atann, limem, li pa ti atann personelman, zot ti expect ki pou ena bann problem, me zot pa ti expect ki li ti pou sa lanvergir la, sa lanvergir la. E mo panse disi lasemenn prosenn pou ena enn konferans de pres du Premier ministre limem, avek so bann partner ekonomik, pou ki zot donn enn vre apersi de ki sitiasion nou bann finans. Li vreman inportan ki, kouma sa premie oditer la inn dir, ena osi lefe, pou bizin kone ki zot fer pou ki zot kapav rann kont. Fode pa nou bliye, nou minis de finans, ki ti pe dir ki ena boom ekonomik, enn semenn, de semenn avan eleksion, pou li, ti ena enn boom ekonomik, lekonomi va tou bien dan la meyer di mond, me mwa, mo kapav dir ou enn zafer, Bhai Abid, bann premie indikasion ki nou gagne, se vreman sokan, sokan, kan nou get leta de finans de notre pays, e kapav sa gouvernman la pou ena enn, kouma nou abitie dir li, pou mwa, li pa enn pwalon so, me li plito enn pwalon ki fini koumans pran dife. E la, mo panse ena enn gro, gro travay a akonplir par rapor a sa gouvernman la. Li pa pou fasil, me nou expect ki, avek bann dimoun ki zot ena, nou pou trouv enn solision. Me ena enn zafer ki, Bhai Abid, kan nou get sa sitiasion la, enn zafer ki zot tou ti pe atann, se ki nou gagn enn proper Minister of Finance. Enn minis de finans, a full tan, par limem, ki, apar, li pa tom anba PMO, efektivman, kouma le ka aktielman. Kouma sa permet nou revinn lor nominasion bann nouvo minis, kouma ou dir, nou ena 24 nouvo minis, nou ena 10 junior ministers ki nouvo, me ki, seki nou konpran, li enn pos konstitisionel, bann junior ministers, si dezan, mo koriz, mo koriz, an 95, 95, ena. E, me selman, zot pa pou form parti di kabine. Non, non, non. Kouma ou dir li, dan le kabine de minis, malgre ki nou fer gran kanpagn, bizin plis fam pou bann madam, bizin plis plas pou bann madam, kouma ou dir li, ena zis de madam dan konsey de minis, Jyoti Jeetun, Ariane Navarre-Marie, sa si sou labanier di MMM. O nivo di Parti Travayis, nou pa trouv ki ena enn madam ki finn nome minis. Apre, deziem remark osi ki nou bizin fer, Bhai Abid, kouma mo ti pe dir ou, se ki dimoun ti pe atann ki gagn enn full-fledged Minister of Finance. Seki neseser, kan ena enn problem de set anvergir, kan nou ti pe kone noumem kan Padayachy ti pe dir, nou dir Padayachy pe koz manti. Nou ti touzour dir, tou seki zot pe vinn rakonte, se mansonz. E, be, nou ti kone nou ki tousala manti. Me ti bizin enn full-fledged. E mwa, mo pou dir, pa ankoler, mo pena nanye kont mon gran ami Rama Sithanen, mo pena nanye kont li, mo tre bien li, me selman mo pou dir ki Navin Ramgoolam inn pran kat portfolio e ladan ena minister de finans e li nom misie Sithanen dan Labank de Moris. E la, mo trouv Weekend zordi inn titre, Weekend, se mo salie, hein. Mo salie bann kamarad Weekend, ki sa tit ki zot pe mete la, Rama Sithanen, doublure de Ramgoolam aux finances. E efektivman, samem. E nou tou kone, Rama Sithanen abitie tap so lestoma, li dir, mwa enn zanfan ki ti pe vann gato piman pou mo kapav gagn kas pou al lekol. Me se mem Rama Sithanen, se mem marsan gato piman, kan li ti vinn minis de finans, ki li ti fer? Li ti ras dipin dan labous bann zanfan, li ti tir sibsid lor lexame SC, HSC, nou ti manifeste dan lari. Ti manifeste dan lari, hein, pou kont sa desizion la. Limem ki ti pe rod met enn tax, NRPT, NRPT dan lakanpagn. Ki ou met enn tax lor bann dimoun ki ena bann batiman, bann kanpman par milion, mo dakor ou met tax lor lafortinn. Me ou met enn tax koumsa zeneral, ou kone ki lamerdman sa ete pou enn dimoun al prouve ki sa, me pou mwa, A mon avi, kouma enn sosialis, kouma enn, bann-la dir kouma enn marxis, le pli move minis de finans anti-travayer ki inn gagne, se Rama Sithanen. A mon avi. Mo bliye Ringadoo. Mo bliye. E ou la, al get so politik, al get enn kou ki kalite politik ki pe fer. Napena lepep, lepep pena okenn konsiderasion dan so lespri. Li kapav manz san gato piman, me bann loder gato piman la, inn ale ar li apre tou sa letan la. Non, fode pa, apre, ou ena rezon, Abid, fode pa nou bliye ki, non, ou ena rezon soulign le politik ki Rama Sithanen ti pratike kan li ti minis de finans. Kouma ou dir, lapopilasion pena okenn konfians dan li. Lexanp, se ki li ti kandida dan nimero 13, resaman dan enn eleksion 2019 ou 2014. 2019 ou 2014, 2019 ou 2014. Li pa ti eli. Me zordi, nou trouv ki enn de bann premie nominasion ki Navin Ramgoolam inn fer, se Rama Sithanen a la tet de la Banque de Maurice. E mo dir ou enn zafer, Bhai Habib, se ki, seki inn sok mwa diran lasemenn, mo trouv L'Express ki, la une, L'Express mete ki rankont ant Paul Bérenger, Navin Ramgoolam e Rama Sithanen pou fer kwa? Pou deside de la politik moneter du pays. Kot lindepandans du gouverneur de la Banque de Maurice? Kot lindepandans de la Banque de Maurice? Touzour, labank santral, li separe avek finans. Finans, se bidze, finans, laba, se monetary policy. Me ki sa zistwar la? E apre, Rama Sithanen, de ki drwa, ki Navin Ramgoolam e le Premie Minis, Paul Bérenger, le Deputy Prime Minister, enn sel ena sa. Me ant Deputy Prime Minister ek Prime Minister, me ki li vinn trwaziem, konbien li vinn mem nivo ki zot? Al asiz dan to labank laba. Me deza, kouma mo dir ou, Bhai Habib, sete, pena nanye personel la, nanye, mo fini dir. Pena nanye personel. Parski mo bon kamarad ar li, mwa. Nou pe dir li, nou rerapel li, Bhai Habib, nou pe dir li parski sa gouvernman la ti pran langazman dan lakanpagn elektoral, zot nom mem ti apel Lalians di Sanzman. Zot ti dir, bizin, le Premie Minis limem, dan so labous, inn dir a maintes reprises, a plizier fwa, li'nn repete, bizin enn politik de riptir avek le sistem aktiel. Riptir, renouvo, reform, vwala trwa R plis Ramgoolam fer kat R. Ramgoolam fer kat, me o final, ki nou trouve, dan bann premie lexersis, bann premie tes ki li gagne, li bizin fer fas, se nominasion. E zordi nou trouve ki pe pran lemem e on rekomans. Kan ou vinn dir nou, ou met Rama Sithanen, li pe dir best person at the right place, nou pena okenn dout lor so matier de konpetans an term ekonomik. Wi. Me pa vinn dir mwa, ah, Bhai Habib, ti ena zis Rama Sithanen ki kapav fer gouverner de la Banque de Maurice. Non. La, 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 la. Kan nou pe koz renouvo, nou vann pei la dan se ka la, alor. Mwa, mo konn bann dimoun potansiel, zenn, ki kapav, ki, mo pa pou oblize, mo pa pou per pou donn so nom. Non, non, me ena, si misie Ramgoolam pa kone, dir li vinn get nou, nou donn li bann nom la. E le problem, se ki zot form, zot retrouv zot o sein di Parti Travayis. Bien sir. Si ou'nn dir koz nouvo, ou'nn koz renouvo, me kifer ou pe revinn avek Rama Sithanen, sa, enn? Il n'y a pas que Rama Sithanen, hein, à la tête de la fonction publique. Effectivement. Enn dimoun ki depi 10 bann ane, li aret travay. Me pena dan fonksion piblik, enn dimoun ki ena 55 an, ki kapav asim sa. Me si dan to fonksion piblik, pena enn dimoun kapab, indepandan, intèg, e ki n'est pas un tiatwa et autres. Si to pena, be ferm fonksion piblik, pran bann etranze, fer vinn travay dan nou pei. Non, mo panse pena la, pa enn problem, li, Bhai Habib. Li depann de ou seki ou anvi fer. Ou langazman ki ou pran avek lepep, lepep ki vote ou, met ou laba, depann ki seki ou anvi fer. Kouma ou dir, la nou pe tann dir, kifer nou pe koz Rama Sithanen, parski, efektivman, get le zournal Weekend fer sa resortir. Rama Sithanen, le doublon de Navin Ramgoolam. Li mete, e li ena rezon, li. Kifer, parski nou, nou pe tann dir la, apre Ramgoolam, inn met Rama Sithanen, apre Rama Sithanen, kisannla ki ena apre ou, apre? Ali Mansour. Fode pa Voilà, tout lekip inn retourne. Ale, pep Moris, al soufer ou. E la, nou tann dir ki Ali Mansour pou vinn swa enn special advisor. Me sa enn dimoun anti-travayer, a. Anti-travayer. Nou pa konn, nou tou konn le parkour de Ali Mansour. Nou tou kone ki li ete. So stati. Me si vremem la nouvel konfirme ki Ali Mansour sera enn de bann dimoun ki pou epol le komite de bann exper ekonomik ki pou advise le gouvernman, be nou ena enn problem, Bhai Habib. Parski, kouma mo dir, sete enn tes, bann nominasion, Ramgoolam ti ena enn premie tes. Sete bann nominasion, bann dimoun ki li pou swazir. Out Rama Sithanen, nou finn trouv o nivo de seleksion bann minis, nou koz nouvo. Mwa, dan nouvo kabine la, Bhai Habib, apart Rezistans ek Alternativ, mo pa trouv nanye de nouvo. Parski ou'nn revinn bann main ministries, bann minister ki inportan, Anil Bachoo, minister lasante, Rajesh Bhagwan, minis lanvironnman, Arianne Navarre-Marie, minis de la fam. Enfin, des droits et, nou pa pe dir ki zot pa merite, zot merite, me selman la inn ariv ler, si vremem nou anvi renouvo, be renouvo ki ve dir, Habib? Renouvo, se pa di resiklaz, ou pran seki ou dakor ar mwa. Pa vinn dir mwa nou ti mank dimoun, Bhai Habib. Ti ena bann zenn kalib, Joanna Bérenger, Dhaneshwar Damry, kifer nou pa ti pran, mwa, mo panse ki li ti kapav pran sa bann lalis, sa 10 lalis junior ministers ki li'nn mete la. For probableman, si li ti pran sa bann dimoun la, li ti met zot kom minis, lapersepsion ti pou lot. E mo panse li ti pou gagn plis enn adezion avek lepep, parski vremem, nou ti pou trouv nouvo. Aster, ena dimoun ki dir ou, li vinn fer sa parski pou prepar larelev, kapav, li met sa bann la junior minister pou zot konpran, aprann, gagn. Dan sertin ka, li kapav, kapav fer li. Par exanp, dan ka Bhagwan, efektivman, evidaman, Bhagwan, li enn dimoun ki, li ena enn long experyans e se enn tre bon depite, personn pa kapav bat li laba, dan so sirkonskripsion. E Bhagwan inn fer lanvironnman pandan dezane, e li pa, mo pa krwar, mwa, o fon de mwa, an konesan bann dimoun la, ki li pou res la pandan 5 an dan sa pos la. Ariv enn moman, 1 an, 2 an, li pou retir li, e Joanna pran. Me nou swete ki li, seki nou pe swete. Nou swete ki dan sa loptik la, parski kan ou fer enn deziem obzervasion, Bhai Habib, se vre, kan ou get li, ena bann junior ministers ki, kom Dhaneshwar Damry, ki ti apele petet pou vinn pran le minis de Finans, nou trouv li vinn junior minister of Finance, Joanna Bérenger, junior minister of Environment, e osi, nou espere ki sa pe prepar pou laperiod de tranzision. Wi, si sa pe prepare reelman, oubien Damry, li pou bizin al pran lord ek Ali Mansour. Sa, la, li back to square one. Sa ve dir, be, nou pe retourn dan mem zafer. Me kel sanzman? Kote ena sanzman? Pena sanzman, seki, mwa, mo kapav dir ou, Bhai Habib, inn provok sertin bann remou, zot kapav vinn dir nou non, wi, mwa, personelman, mo kone, mwa, ena. Mo'nn koz ar bann dimoun, se vre ki nou fek koumans enn nouvo gouvernman. Deza, si koumans li alabaz avek bann tirayman ki, non, fode pa ena, fode pa, nou bizin travay ansam. Bien, kan, Bhai Habib, kan labrez, li ankor ena labrez, e li ena posibilite avek divan, dife la releve. Bien sir. Efektivman, avan kanpagn, oubien enn zoli ti lapli, lapli tonbe, li tegn li. Li tegn li, vwala. I sifi d'enn ti delo pou tegn li, me selman, i sifi d'enn ti divan osi pou relev dife la. E li fann enn ti mama, e li fann enn ti mama, parski kan nou get, ena desepsion o nivo di MMM, nou pou dir li kler e fran. E non, sa, li kler. E li kler. E o sein di Parti Travayis osi, ena sertin desepsion, parski, e mem o nivo Nouvo Demokrat, ena sertin desepsion, parski ena dimoun, zot dir ou ki zot ti panse touletan ti pe get swazir minis par rapor a ou pozision ki ou'nn sorti dan eleksion, fo probableman. Wi, me li pa neseserman. Li pa neseserman, me li vinn osi o nivo konpetans osi, me, be, enn dimoun kouma Ehsan Juman pa pou kapav anpes li poz enn kestion kifer li pa'nn vinn minis, kan li trouv ki Shakeel Mohamed e Ali Amir Miah ki sot deziem, trwaziem. Wi, ena de, e ki sa, si nou pran premie, sa ve dir nou fini gagn 20 minis deza la. Efektivman. Pe inport kisannla. Wi. Me nou pa kapav. Li pa kapav, me selman. Parski kan mo pa sorti premie, mo pa gagn drwa vinn minis. Non, li ti enn kriter, mo pe dir ou ki, dan bann argiman ki bann dimoun kouma Ehsan Juman kapav vinn dir, se ki, mwa, mo ti sot an tet de lis, ena lezot dimoun ki pa sot an tet de lis, inn gagn minis dan mo plas. Ou get le ka de Joanna Bérenger, pou mwa, antan ki enn obzervater, san ki mo pe met bann propo dan labous Joanna Bérenger, se ki, mwa, kan mo get li, Joanna Bérenger sorti premie an tet de lis 2019. Kom an 2019, kom an 2024. 2024. E kom petet, li sorti, pa petet, sirman, si Die gard nou vivan, an 2029. 29 osi, li pou resorti premie mem. Nou pena le dout. Be kan ou get li dan sa term la, Bhai Habib, 2019, li sot tet de lis, 2024, li sot tet de lis. Li fer enn travay extraordiner lor terin, me kan ou trouv ki Jyoti Jeetun gagn minis, Mahen Gundur gagn minis, Joanna Bérenger pa gagn minis. Nou pena okenn problem avek Jyoti Jeetun, se enn kad, se tre respektie, nou pena okenn dout ki li pou fer enn travay formidab. Mahen Gundur osi, se enn dimoun tre respekte, ki touzour lwayal avek le Parti Travayis, ki pou fer enn travay formidab, mo panse, o nivo Minister of Arts and Culture. Me touzour est-il ki, lot kote, kan ou gete laba, Bhai Habib, e se ki Joanna Bérenger la, apre, kan ou trouv dan so plas, ena Anil Bachoo, mo dir ou, Arianna Vanmarie, Deven Nagalingum kom minis des Sports, alor ki nou ti ena petet enn zenn ti pou fer, ou kone limaz ki ou prozete, Bhai Habib, par sa bann swa la, li inportan. E la, nou tann dir osi ki prezidan pou Dharam Gokhool, ki n'est pas un nouveau ankor, ki Mo pa pou al dir nanye lor la, parski mwa, mo ena enn temwagnaz, enn bann dimoun al ekout enn lemision ki Mervyn Bitton ti fer dan studio de Rezistans ek Alternativ, kot ti ena Dharam Gokhool, ti ena momem, e ti ena Stéphane Gouard ou whatever. Ou kone ki mo ti dir laba? Mo ti dir koumsa, kifer dan nimero 16, kot mwa mo vote, kifer pa ti met e Joanna Bianca, e Jyoti Jeetun, e Stéphanie Anquetil, gagn trwa madam, ena problem Marathi, whatever. Me rod enn solision par la, gete kouma pou organiz li, san nou bles lakominote Marathi, me met trwa fam ti pou extraordiner, ce sera un renouveau. Kone ki Dharam Gokhool ti reponn mwa? Ena sa lor inn garde, mo fer bann la rod sa. Ya Habib, to ankor idealis mem, twa. Lerla mo dir li, wi, mes idéaux, mo pa'nn vande ziska zordi, e mo res idéo. Sa, ebe, ale, mo fini donn ou tou. Mo fini explik ou tou. Non, me sa bann dimoun la, e ziska yer, li ti pe fer bann gran, gran teori, li ti pe fer bann gran, gran tez lor lalians, parski li, li enn gran politolog, li, enn sel kou li vinn prezidan de la Repiblik. Li bizin konpran, Bhai Habib, se ki, kouma dir, si nou bann idealis, parey, nou osi nou bann idealis, e nou bann ideo, kouma dir, zame pou sanze. Nou pa pou kapav perdi nou ideo. Perdi nou ideo par rapor a sertenn aspirasion, akoz aspirasion ou pos ou larzan, sertenn dimoun pou perdi li. Nou non, nou pou dir li o kler e for. Dharam Gokhool as President of the Republic of Mauritius, nou poz lakestion. Nou ena osi, Bhai Habib, la nou pe koz bann nominasion ki se prerogativ du Premier ministre. Navin Ramgoolam, ti ena enn premie tes pou pase, se ki, eski vremem li pe means sanzman? Pou mwa, personelman, kan mo analiz tousala, Bhai Habib, ena enn sel, mwa, mo kapav rezim li an enn sel zafer. Sel kriter ki'nn repran konsiderasion pou bann nominasion, dan bann premie nominasion ki Ramgoolam pou fer, apart caste, caste, kominote, caste, kominote, proximite, le trwa C, koste, koste ansam. Koste, koste, se sa mem bann kriter ki'nn repran dan tou bann nominasion, dan tou bann nominasion. Ale, nou pran komiser de polis. Ikonpri, pa zis komiser de polis, ikonpri dan nominasion bann 24 minis, premie kriter ki'nn pran, caste, kominote. Bannla pou vinn dir nou non, me kan ou analize, ou analize, ou gete, efektivman, pena lezot kriter ki'nn pran apart sa. Dayer, weekend, si ou vinn weekend, zot pou vinn dir nou, ena pou le sanzman, il faut revenir, mo dir, ben, apre. Apre. Sa bann parti politik la, be zot an mazoriter la, non? MMM avek Parti Travayis. Me zot tradisionel, zot. Mwa, mo panse li bien difisil pou bannla fer bann gro sanzman toutswit koumsa la. Parski zot deza ena zot bann dimoun otour zot, zot bann dimoun ki zot, zot fer konfians. Se koumsi, se koumsa ki zot fonksione toultan. Wi, me selman, donk, zot pa kapav fer sa. Li difisil pou zot fer sa sanzman la. Mo panse zot, sa mem nou dir ki retisan. Ebe, le problem, se ki sa bann nouvo ki ou pe dir la, bann ki ena sipozeman nouvo, ena 70 an tou ladan pe deklar zenn, e zot mem, zot pir ki bann dinozor. Mwa, mo pe dir li fran, mwa osi mo enn dinozor. Me selman mwa, mo enn dinozor ki touzour inn prepar larelev, nespa, mon zenn om, mon zenn ami? Anfet, get sa. Eski, ale, ale, dir mwa, dir mwa, Ale, nou pran parti tradisionel, MMM, Parti Travayis, PMSD, tir tou deor. Ale, nou pran bann ki Rezistans Alternativ, li andan. Li andan dan gouvernman. Ale, dir mwa, kot ena enn lider, enn lekip ki kapav sanz sa pei la, ki kapav fer le sanzman reel. Nom mwa kikenn. Ena la, la. Sa ou dir mwa, Misie Sudarshan Roshi Bhadain, Misie Nandkumar Bodha, kisannla, Dave Sunassee. Mo pa pe nom zot, Nando Bodha, tou lemonn kone ki se mon ami d'enfance. Mo pa ena nanye kont li, mwa. Me kisannla ki pou amenn sa? Dir mwa. Donn enn apel, petet, si sa oditer la kapav reponn nou sa kestion la. Alo? Alo, wi? Alo? Bon apremidi. Bhai Habib? Wi? Wi. Salam aleykoum, Bhai Habib. Wa aleykoum salam. Bonzour les invités, bonzour les Maurice. Alo? Bhai Habib, me mo espere ki ou retourne, Bhai Habib. Alo? Non. Alo? Nou pe ekout ou, nou pe ekout ou la, nou pe tann ou la. Koze ou? Wi, ou kone, Bhai Habib, sanzman la, kouma pou fer sanzman la? Sanzman la, fode fer bann reform. Tan pa fer reform, pa sanze, Bhai Habib. Kan ena mazorite, me si ou pena volonte dan ou, pa kapav fer nanye, parski bon, realite Moris la, li koumsa li. Ou kone, personn la met lot la lame. Personn pa le fer sa reform la, kote meritokrasi, kote demokrasi, pa pena inzerans. Sa la, lalwa la permet zot fer sa, koumsa li fer li. Pa kapav fer nanye, get la mem la. Premie minis pe nom seki li anvi, me lalwa la permet li fer sa. Sa mo pe dir ou, tan pa fer reform. Ou dir, ou dir ideal, be ideal, militan ena sa ideal la, se nou gouvernman. Lepep la mem ki pa donn li sa sans, militan, zis militan, personn pa pou donn sa, pa sa sans la. Toultan ou bizin travay anba. Me mazorite la, li, seki li fer, ou bizin aksepte, swa ou sorti, ou ale, swa, mem ki militan, toultan kite, ena ale, sa ki fer, parski militan, letan li ena program ki fer, ou bizin fer, ou pa la pa fer, lerla ki gagn revokasion, gagn lot, gagn lot. Me militan, li ankor la mem, li, se la ki arive. Bann la ki pa konpran militan. Zordi, get pei la kot pe ete, kot pei la ale, li pa dir pa trwa kar, li dir trwa kar, li donn zot plis ki trwa kar. Me bizin fer vre sanzman la. Ena nou donn zot ankor enn, dizon, enn 5, 6 mwa ankor, nou gete ki zot pou fer. Me si zot al dan mem sistem parey, be pou ena katir, pena normal pou ena katir. Parski normal, mo pe dir ou sa, tou seki zot dir, zot bizin fer, e si zot pa fer sanzman la, be sa pou ena katir. Mersi, mersi, mersi sa oditer la, Menil. Menil, wi. E, Bhai Habib, kouma nou pe dir, li isi pe dir, tou dimoun ti pe atann sanzman. Kan ou dir sanzman dan kanpagn elektoral, tou dimoun, Yogita pe dir nou ki efektivman pa kapav fer sanzman toutswit, me mwa, mo panse sete lokazion dan lelan de Maurice Signal, signal ki ti kapav fini avoye. Sete enn lokazion aster la pou montre vremem ou anvi sanzman. Non pli, ou nom Rama Sithanen, ou nom Dharam Gokhool, ou nom Anil Bachoo, Arya Navarre-Marie, la nou tann dir Ali Mansoor pe revini, Suresh Seeballah ki fini revini. Komiser polis, aster, komiser polis, Surujbally, Surujbally, Bally, nou kone ki ena bann insinyasyon, akizasion kont li. Gavin Glover. Boukou bann minis ena bann kasrol avek zot. Gavin Glover, inn vinn minis de la Justice, alor ki li ti avoka de Navin Ramgoolam. Tou sela pou vous dire, Bhai Habib, tou sela ti kapav evite. Ti kapav pa vinn dir mwa, si nou, nou pe kapav analiz li koumsa, Bhai Habib, me Navin Ramgoolam avek tou so lexperyans politik, pa vinn dir mwa li pa pe trouv sa, li pa'nn santi sa. Kouma mo'nn dir taler la, Yogita, li bizin, mwa mo panse, tou depann de ou volonte politik e ou kapasite de pran bann desizion, de transe kot bizin kapav e anpes sed fas a bann lobi. Si le mem tip de personn antour ou, ou pou ena le mem koz e li pou amenn le mem efe. Efe. Se enn zafer elemanter, kouma dire Watson, se pa misie, se pa kisannla. Me li vre ki bizin gete. Aster ena dimoun, enn sel kou, li fini vinn gran politolog, partou lor bann radio al koze, fer bel, bel analiz, e li pe dir Ramgoolam, li pe, kouma dir, fini vinn pro Ramgoolam, e avantier, li ti pe dir Ramgoolam lazy boy, avantier, li ti pe kritik Ramgoolam, demin, li pe anvi revinn dan PMO. Eski mwa, Habib Moussaid, ou Jasvin, ou Yogita, ou pa al aksepte pas par bann change coat, bann ki'nn sanz kazak, ou pou al pas par zot pou gagn enn kontrak ek Ramgoolam, mo dir, be, dan se ka la, nou pena okenn kontrak pou gagne ar ou. Me ki mo kapav fer? Be sa bann dimoun la, nou kone ki zot ete. Ala nou pran MBC, par exanp. Comment on va faire pour MBC ? Explique-moi. Kisannla ki pou al dan MBC? Eski li bizin apartenir a tel kast? Prinsipalman, mo pa pe fer okenn kasteis, tou dimoun konn mwa, hein, mo pa ena sa. Me nou tou kone ki, be nou pou kontigne parey. Si ena dimoun ki li kapav asim laresponsabilite, pa mwa antouka, enn dimoun ki kapav asim laresponsabilite, me pa gete ki kast li ete, mamour. Pa gete. Nou met meritokrasi devan, transparans. Dan enn ka koumsa, bizin met meritokrasi. So lexperyans. Se sa ki lapopilasion. Si li kapav amenn enn sanzman, si kelkenn ou kelkinn kapav amenn enn MBC totalman diferan. Pa dir mwa de trwa zafer ki pe deroule la, sa se di bagatel, mwa, mo fer koumsa, mwa, dan 2 minit. Amenn mwa enn konsep nouvo. Revoir le rôle de la MBC, revoir toute la politique linguistique, revoir toute la politique de komie senn ena, et cetera. Eski ena, be, ki ou le dir mwa, fode ou apartenir a tel kast pou fer sa? Dir mwa enn kou. Nou ena enn lot lapel, Habib, si nou kapav pran li. Alo? Alo, Saedi. Wi. Zagamo. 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 Hey, Saedi. Fer sourir ou mem pli bo gran bos la la. Salam aleikoum, Saedi. Wa aleikoum salam, Chota Saheb. Namaste, bonzour, mo garson Sokapadu. Bonzour. Jasmine, bonzour, Jasmine. Bonzour. E mo tifi Yogita Babou. Bonzour. Wi, mo tifi, e tou nou fidel oditer, oditris de Mo Radio. Ekoute. Bon apremidi. Koze nou tande. Saedi, antie lemond finn trouve kouma Pravind Jugnauth ti pe koz avek bann zournalis. Zame Pravind pa ti ena enn sourir lor so lalev anver bann zournalis. Pa bliye so papa ti vilger o mikro di enn zournalis, kot Sir Anerood ti dir, sorry lexpresion, mo pwisan zot, enn PM, enn Premie Minis, plis enn prezidan, kapav tir enn mo koumsa anver so lepep. Pou mwa, se sa enn fini mo avan Anerood. Zame li pa inn tir enn mo vilger koumsa. Sa trwa dimoun la, Ivan Collendavelloo, Steven Obeegadoo ek Alan Ganoo, sa trwa la ti pe prezant lider kot lerwa lion abitie dir Pinokio swa linpos. Jasmine, be dan MSM, de manda ki kalite zot finn travay dan 60, enn pa finn eli, plis pa finn kase, 60-0, zot finn derasine, zot ti trouv kislenn dan karo kann. Sa koutpie ki lepep finn done la, zot toule 60 finn al dan karo kann. Pa zis Kobita, Jasmine. Me malediksion madam Kistnen ek so garson finn fer MSM anvole pli vit ki enn bouson sanpagn. Fodre Kistnen viv, lerla ki MSM kapav viv. Madam Kistnen inn dir, si zot pa ti pou touy mo mari, lerla MSM ti pou enn gason. Boukou dimoun pe dir seki zot ti pe plante dan lakaz, azordi samem Navin finn rekolte. Zagamo inn dir Navin, dan mo lakaz, devan mo bann fami, ou pe rekolte 60-0. Be aster bizin ena le retour de Yogita Babou dan Air Mauritius. Plis, Bhai Habib Mosaed, direkter MBC, avan li kit lemond. Sa Zagamo pe dir, parski ler Pravin ti pou gagne la, Angus Road, pa ti pou kapav fer nanye. Mersi, Bhai Habib, mo ekout zot. Mersi, mersi, Zagamo. Mersi boukou, Zagamo, se enn fidel oditer. E kan nou ti dan Top FM osi, parey. E se enn garson, enn dimoun tre fran, e li dir seki li panse, hein, e nou remersie li pou tou le sipor ki li donn nou, e mo redir li, Jabago, ariv enn moman ki enn gran footballer osi, inn ariv ler pou li kapav koumans retir li, e enn gran manager, Sir Alex Ferguson, enn moman, li bizin retir li. E donk, mo ena deza enn la, ki pe pare, e Yogita, nou pa kone si li pou al anvole dan, on the wings of Air Mauritius, mo pa kone. Me anyway, nou ena enn lekip ki pare, e de toutes les façons, pandan plizier dimans, e pandan lasemenn egalman, se zot ki pou pran larelev e ki zot pou, e mo sir ki zot pou fer bien, e nou, nou pou carry on, e mwa, mo pou revini, inshallah, an fevriye, e nou repran le konba. Me selman enn zafer e kler, tou bann dimoun ki pro-travayis, oubien pro-MMM, oubien Nouvo Demokrat, oubien Rezistans, nou dir zot klerman, mo redir li, pa laper ki fer mwa koze, hein, nou kone, mwa, mo per personn, mwa, kisannla mo pou per? Djangna, de so bann larme, nou pa'nn per. Me seki mo pe dir ki nous ne sommes pas hostiles. Nou rekonet ki enn gouvernman pe met an plas, nou pa pe perdi pasians, nou pa pe vinn prese, nou pa pe fer lapresipitasion. Ou kone, ou kapav prese, ou al tap boul, ou tap dan poto, ou al tap li andeor. Mo rekonet ki ena letan, ena kat parti. Dan kat parti la, pou bizin partaze, li pa evidan, li pa fasil. Me sepandan, napa servi sa kouma enn pretex pou fer seki kontrer a la filozofi, a lideolozi ki ou'nn prone, aux idées ki ou'nn avanse e a promes ki ou'nn fer. Vwala. Nou ena enn premie lapel internasional, si nou kapav pran li, Habib. Mo panse de Lostrali. Alo? Oui, bonsoir. Bonsoir, bonsoir. Oui, bonsoir. Pablo de Melbourne. Bonsoir, zot tou lor le plato. Oui. Oui, zot pe tann mwa? Wi, mwa, mo anvi donn de trwa analiz de lwin, Bien sûr. dapre seki eleksion ki nou viv la. E mo panse ki boukou Morisien inn vot Lalians Sanzman a contre-cœur, anfet. Anfet, le problem, se ki zot inn per, letan zot inn get sa lafoul ki MSM ti ena la, dan meeting. Zot inn ale al vot Lalians di Sanzman, zot pa ti mem kone kisannla pe poz kandida dan de trwa sirkonskripsion, zis vini, zot pe vot Blok, Trwa Lakrwa, se sa ki inn ariv a 60-0. Me larealite zordi zour, se ki boukou Morisien pe realize ki pena sanzman mem, parski so starter inn mal koumanse. Kot bann nominasion ki li pe mete, bann dimoun ki ti an exod apre ki Parvin ti gagne. Get so komiser de polis mem ki ti inplike dan kes Roche Noire. E nou trouve ki vremem kote gender osi, mank madam dan so kote minis, e li, kouma zot inn dir, zot inn get cost, zot inn get enn bann kiksoz koumsa pou zot fer zot nominasion. Voilà, c'est tout pour le moment, c'est tout ce que moi j'ai envie. Merci, merci beaucoup, merci beaucoup, merci beaucoup. Merci beaucoup. Allez, bon courage. Allez, ouais. Merci, merci. Sa oditer la pe telefonn nou depi Melbourne. Li pe dir ki, efektivman, E nou trouve ki kote gender osi, mank madam dan so kote minis. Contre-cœur, parski pa ti ena probableman lezot opsion. Se pa neseserman ki zot ti ader a Lalians di Sanzman ki zot inn vote. E li osi, li fer laremark ki lor bann nominasion ki'nn fer, zot a lexteryer, zot trouve ki efektivman, se di resofe, inn repran limem, inn remete. Nou ena enn deziem lapel de letranze, si nou kapav pran lapel la. Alo? Allô, oui, bonjour. Bonjour. Bonjour tout le monde, bonjour Bhai Habib, bonjour Jasmine et bonjour Madame Yogita. E, bref, nou bizin dir nou bien kontan sa bann kriminel la inn ale, sa se sir e sertin. E toudabor, anfin, mo pa ti pou koz la, me mo krwar Madam Yogita ti lev sa koze la semenn dernie, parski mo swiv zot toultan. Mo met li lor, ti koz lor Air Mauritius, lor Gatwick, sa desizion ki'nn sanze pou al Gatwick la. Anfin, mo panse ki boukou Morisien, wi, boukou Morisien pa'nn gagn konpran sa. E bon, toudabor, mo ti voudre dir pou Madam Yogita, mo espere li gagn zistis pli vit posib, li rerant dan Air Mauritius e li sanz kot bizin sanze, parski mo panse avek sa bann zafer ki'nn ariv li la, li gagn lot laspe de lavi, anfin, mo sipoze, anfin, mo pa pe asir, e ki li sanz partou, e li bizin gagn so travay parski li merite, li merite, e mo dir li bonn sans lor la. E osi, vwala, mo ti anvi dir enn zafer lor sa Gatwick la, se ki, parski nou abitie vwayaz par Heathrow, e mo pa kone kouma dir, inn pran nou, inn met dan enn langar laba. E dayer, ki, kan ti met dan de Gatwick, kan ou al laba, pena trole ou peye, balans ou peye. Me enn zafer ki mo ti anvi fer resortir, se petet Madam Yogita pou konpran sa inpe, se kan nou fini met nou valiz lor sa, kan nou fini fer check-in bagaz, nou rantre, nou pas duty free, kot nou bizin board, ena enn konpagni ki fer nou boarding. Se pa, dabitid, mo sipoze se bann dimoun ki sorti de sa premie kontwar la, li al laba, li fer nou boarding. La, ena enn konpagni ki lane dernier, mo ti avoye, dayer, mo'nn avoy plizier email Air Mauritius ki zame mo'nn gagn repons, ki tret bann Morisien, me pli ba ki ter, parski nou kone Morisien, kan nou vinn vakans, nou aste nou bann duty free, nou whisky, nou kado, nou bann zafer. Me li anpes nou amenn nou sak. Pourtan, savedir kan ou aste enn zafer dan duty free, mo presiz lor la, bannla seal sa bag la. Savedir ou pa kapav met nanye. Me kouma bannla trouv sa ou, e sirtou Morisien, zot fer nou pey bann extra money. Me li pa normal, e zot bien, bien roul, mo ti dir zot ti fer sa zis ar Morisien, bann blan pe pase, zot pa ti arete, mo ti avoy sa, si apre Jasmine, ou kapav pran mo email, pran mo nimero, mo kapav avoy ou bann email ki mo'nn avoy Air Mauritius. Mo ti koz sa dayer avek mo krwar direkter Air Mauritius lor Lond, e zame nou'nn gagn repons, me nou ti a voudre kone kifer zot fer sa. Dayer, ti ena enn vie bolom, dayer, mo ti koz ar zot sa zour la, se zis lavey, non, landime, ti ena enn siklonn Belal. Mo krwar nou ti fer retar, zot ti donn nou enn avion, mo krwar inpe pouri, pouri, mo pa kapav dir ou. E parski pa ti ena plas, zot ti dir nou pa ti ena manze. Me seki mo pe dir, se sa, zot inn fer sa boug la ziska dernie ler, fer li res andeor sa kontwar la, enn vie bolom ki pa ti ena plas, inn aste, mo krwar, enn boutey whisky pou so fami, zot inn fer li pey apepre 100 liv. Mwa osi, zot inn fer mwa peye, me mo'nn lager, mo pa'nn peye, mo'nn rantre, mo'nn forse, me kifer zot fer sa ar nou, enn? E pou mwa, sa laspe la, se eski ena enn konpagni, parey kouma nou kone sa kantite koripsion dan Moris la, eski sa konpagni la pe gagn kas avek kisannla dan Moris pou zot fer sa? Se pa zot inn pran enn konpagni, parski sipoze se bann staff de Air Mauritius ki pe bizin fer nou boarding. Se pa enn konpagni ki nou pa kone kot sa, me bann dimoun la, mo pa pou dir zot kouler, me zot ti bien racist anver bann Morisien. Si zame ou kapav nou get sa apre, mo kapav avoy zot email ki mo'nn avoye, me li bon nou swiv sa, parski mo'nn demann plizier dimoun avan mo telefonn ou, plizier dimoun inn pas sa soz la, li koumadir enn stres, parski premie stres ou gagne, se kan ou met ou bagaz. Kan ou fini rantre, se duty free, ou pe pran ou avion, ou pa bizin gagn deziem stres ki ena dan ou bagaz, e zot fer sa, enn. Bon, mo pa pou tarde lor la, me mo dir si zot ti kapav inquire lor la, li ti pou bon. Non, e deziem zafer, mo ti pou dir. Signal nou sa, si ou kapav met avek nou bann detay la, or antenn, nou pou ena ou telefonn, avoy nou par email. Tou bann email ki ou ena, avoy nou tou. Avoy nou le dosie konple. Wi, pa de problem. Dayer, mo pe vinn Moris dan... Wi, Yogita pou explik ou, parski li, li kone, li, nou, nou pa tro konpran. Wi, wi. Anfin, ena enn zafer ou'nn dir mwa ki bann, normalman, ou pou pey excess baggage. Excess baggage ki ou bizin peye si zame ou ena an plis excess. Mintnan, sa zafer duty free la, normalman, li bizin sele, parski ou pa kapav amenn lalkol oubien ninport ki zafer likid, ou pa kapav depas 1000 ml, koumadir. Me lakoz sa, zot sel bann zafer lalkol. Me amwin ou depas ou, E dan leka sa vie, non, non, non. Non, dan leka vie la, ena sel lit li ti la. Wi. Non, non. Wi, savedir, fode ou depas savedir lalkol ki ou gagn drwa amene dan drwa ki ou ena, se la ki ou pou pey extra. Me sinon, normalman, non. Me aster la, konpagni Air Mauritius, li'nn outsource tou bann servis. Donk, se enn konpagni ki pran sa kote, avek billing, tousala. Me aster, tou depann si komie ou pe pey sa konpagni, ki konpagni ou ena, ki servis ou pou gagne, li depann ki kalite konpagni, ki nivo ou Me avoy nou bann email la, hein. Avoy nou tou bann email, avoy nou. Avoy nou tou bann email, hein, parski li inakseptab ki dan nou konpagni nasional, nou fer rasism ant noumem. Mo krwar konpran ki personn ki pe dir, fer li atann, li paret. E nou gagn tou bann, li ava avoy nou, hein. Misie la pou vinn Moris biento osi, me dir li avoy nou par email, nou gagn tou email la, la nou forward sa, nou aki de drwa, nou gete ki pe arive. Mo krwar konpran ki konpagni sa misie la pe fer mansion, Bhai Habib, san pou otan dir, mo kapav deza dir ki se enn konpagni ki ti pros touzour avek lakwizinn, parski sa bann la, kote ena biznes, kote ena larzan, zot prezan, zot. Kote ena pou kokin, zot premie sanpion, zot zot laba. Me sesi di, li bon sa misie la inn soulev sa kestion la, Bhai Habib, kot li amenn nou lor enn kestion tre, tre inportan, nou laeropor zordi, Bhai Habib. Kan ou get leta nou laeropor, sorry, Yogita, ki lefwa la nou pe koz sa, me mwa, personelman, Bhai Habib, kan nou get leta laeropor, kouma, Alo. Me nou ena enn lapel la? Nou ena enn lapel, nou pran lapel la, apre la, nou Alo, wi? Alo, Dani. Alo, wi, bonzour, bonzour, Bhai Habib. Bonzour. Bonzour, misie Ashok e madam Yogita. Bonzour. Mwa, mo pa pou koz inpe lor politik, parski mo ena mo lopinion, e kouma boukou dimoun inn dir, kouma oumem inn dir, Bhai Habib, se di resofe, renouvo, nou pa pou al diskit lor la. E mwa, mo ti pou koz lor sa problem ki'nn ariv sa tifi la, yer, dan Lakrwazet. Wi. Sa se enn problem ankor ki ena, se grav, se tre, tre grav, Bhai Habib. Ou realiz ou, sa tifi la perdi enn lipie, mo pa kone si ler ki mo pe koz ar ou la, se pa so deziem lipie ankor touzour, li kapav, se Li bon ki nou remersie ou, nou soulev sa kestion la, efektivman, li ti parmi nou bann tem ki nou ti pou aborde inpe pli boner avek Bhai Habib. Efektivman, selon bann premie indikasion, sa tifi la, swit a sa insidan la ki'nn arive a Grand Baie Lakrwazet, nou pa konn bann sirkonstans pou lemoman, ena enn lanket ki pe fer, me deza bann premie indikasion ki pa vreman pa bon pou tande, se ki tifi la inn bizin anpit so enn lipie deza. E seki nou aprann, se ki so deziem lipie osi, ena enn posibilite ki pou bizin fer bann tretman e ki li pou kapav marse definitivman. Me efektivman, se enn aksidan tre, tre, enn dram tre, tre grav ki, kanmem, parski kan ou gete, mwa, se matin, mo'nn koz, mo'nn ekout mama, tifi la, so mama, so temwagnaz, kot nou aprann ki tifi la ti fek marye, e li ti pe fer so bann demars pou li al rezwenn so konpagn an Frans. Me osi, seki mo'nn konpran, se ki tifi la ti enn tre, tre briyant etidiant o Dokter Maurice Curé, e li ti pe promi a enn bel avenir parski li ti fek koumans so bann kour tersier, li ti fek koumanse la. Nou sinpatiz avek lafami, me nou kontign ekout sa misie la, petet. Wi, wi, vwala ankor enn dram ankor ki ou trouve inkonpetans, ankor enn fwa, linkonpetans dan tou nivo. E dimoun servi leskalie roulant dan lemond antie. Me bann trazik koumsa, li pa arive parski akoz lantretien, health and safety, ena boukou kiksoz ki ti kapav prevwar sa kalite aksidan la. Se bien, bien tris, bien tris. E ou kone ankor ki pli grav ladan ankor la. Aksidan kapav arive. Enn dimoun, li kapav perdi so lipie, so li vinn enn andikap dan ninport ki zanr daksidan. Me Moris, eski Moris ena bann infrastriktir, tretwar pou dimoun dan sa zanr la, pou zot kapav kontign zot lavi normalman? Bann mwayin transpor. E ou get sa bann tretwar dan Lari Rwayal la, sa bann tretwar la. Kouma, mo pa konpran, se tre grav, se tre grav. Apre, bon, sinpati a lafami, hein. Mersi. Anfet, mo finn travay ansam avek Parsuramen dan Global Rainbow Foundation, ki okip bann dimoun an sitiasion dandikap, e ena enn bill ki apel Disability Bill, ki pe dormi dan enn tirwar. Non, inn fini, inn fini. Non, non, mo li ena, me aster la, bizin met sa an plas, parski bann dimoun ki dan sitiasion andikap, bizin ena bann regleman pou ki, par exanp, sa misie la pe dir, enn dimoun ena enn sel lazam. Li pena enn protez, li bizin rant lor enn fotey. roulan. Me eski tou bann akse a bann batiman ena bann ranp, et cetera? Eski dan le trotwar, ena boukou bann fasilite dont enn personn an sitiasion de andikap, enn personn andikape, li ena, ki li andikap fizik, ki li andikap viziel, et cetera. Bizin enn sistem, bizin ena bann mwayin. La, aster la, dan bann lakour, pe gagn bann dimoun ki konn interpret langaz, langue des signes. Parski si enn dimoun, li enn akize, li enn temwin, li whatever, me li pa tande, li. Non, me laba, fode pa nou fer enn amalgam de, Non, mo pe dir ki ena enn travay a fer. Parski sa aksidan gramatin la, li kanmem grav. Nou pa konn le sirkonstans, nou pa, Me sa, mo pe dir, mo pa kone kouma nou pa konn le sirkonstans kouma inn arive, me touzour est-il, mo panse, pou bizin enn lanket ki ouver pou kone, eski nou, aster la, nou pe dir, eski kapav maintenance, kapav, et cetera. Li posib. Li posib. E sa, taler la, nou gagn enn exanp, kot sa misie la pe explik nou, kot kapav linz inn kwinse, kapav lase soulie, whatever, nou pa kone. Ou konpran? Nou bizin atann, me se vre ki li pa vinn enn sitiasion parey pou bann andikap ki efektivman bizin gagn bann fasilite pou rant dan sertin bann Bizin trouv enn sistem. Mwa, mo per terib, aster kouma inn ariv sa la, me kom mo pa pou rant dan sa zafer la, zame mwa. Me mo pou mont bann mars, me si li tro boukou, bizin enn lift, me mo kapav rant dan lift. Me selman mo pa pou mont lor la, zame mwa, mo al per li. Ofet, se bizin gete, eski sa bann Lakrwazet, se enn gran plas bien rekoni, li bien frekante par bann touris, li sipoze ena enn bon maintenance. Anfin, mo pa kone. Mo pa pe akiz personn, hein. Nou pa kone ki sitiasion, kouma inn ariv sa, nou bizin atann lanket ki pou vinn dir si ti ena enn Non, nou bizin atann, bien sir. Me an tou ka, oubien se enn aksidan, enn Me touzour nou prezant nou sinpati a la fami, a la personn elmem. Ou realize, ou bay Habib, si gramatin ou pe leve, ou ena 21 an, ou pe leve, sipa ou pe sorti al fer shopping, al ouver sa. Al ouver sa, nou mete pe inport kisannla ki antour. Pe inport kisannla ki antour, me se vreman difisil pou tifi la mem, li mem pou li repran kouraz. Sirtou ki li ena pou al rezwenn so konpagni, efektivman, me terib, hein. Nou ena, enn lavi baskile net la. Efektivman, nou ena enn lot lapel, si nou kapav pran lapel la, Nasser. Alo? Alo, bonzour. Bonzour. Bonzour, bonzour, invite, bonzour, salam aleykoum, Bay Habib. Wa aleykoum salam. Mo ena enn de ti pwin pou dir ou, be, bon, nou bien tris a sa aksidan ki arive dan Lakrwazet la. Wi. Nou fer dwa ki, kouma dir, tifi la, li bien, li gagn so gerizon. Aksidan, se enn aksidan, me ziska la, ena maintenance, parski zame, zame nou tann enn zafer parey, mwa, dan Lerop, zame inn exist sa, enn zafer, premie fwa, mo krwar, hein. Mo pa'nn tande, wi, se sa. Mo pa'nn tande. Zame pa'nn tande, parski sa, enn zafer koumsa, mwa osi, mo al dan Lerop, mo al boukou pei, me zame pa'nn tann enn zafer koumsa. Me mo krwar, enn aksidan, enn mal maintenance, kiksoz. Pa kone. E nou dimann, pa kone, nou pa pou kapav sa, Allah so travay, Bondie so travay, sa, li desid par sa. Me mwa, mo ena enn de soz mo pe dir, mo bien kontan ki, kouma dir, nou gagn enn gran, gran viktwar, nou gagn 60-0. Lepep inn oule sa. Ou kone, nou ti ena enn premie minis, li inn fer boukou, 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 boukou erer dan so lavi, ki zordi inn pey so konsekans. Boukou, boukou erer inn fer, boukou erer. Parski lavey eleksion, inn koup enn rezo antie Moris pou dimoun. Bann ki ti ena pou al lekol, bann ki travay, bann ki travay dan biro, ena lasirans, ena ninport ki, nou ramas enn mari problem la. Me koumsi sa, travay Bondie ki inn fer sa. Depi sa, ki kouma dir, Pravind Jugnauth inn fini net la. La, li koumans donn tou kalite promes, ena enn lot ti pe dir ou, li pou donn Desam pou gagn, zanfan pou gagn 5000, papa pou gagn 15000, lot la pou gagn 20000, li pe fer total lor lestrad, misie Xavier Duval. Sa, lane li pou dan gouvernman, li dir ou lane, pou lane li pou dan gouvernman. Zordi zot plas dan karo kann. Ti ena enn dan nimero 14, ti enn gran bouldozer li. Li dir ou nef fwa inn eli, 10em fwa li pou eli. Zot kit, sa, enn gran MMM sa. Zot trouve, zordi lepep, sa mem dir ou sink banann, sa ki zot finn anvi, zot finn fer. Lepep finn pran zis enn er tan pou fini zot dan pei. Zis enn plim inn fer zot rant dan karo kann. Be, di koumsa, aster mo vinn enn zafer. Mo ti al airport, Bay Habib. Mo pa gagn konpran kisannla ki pe sir airport. Airport Moris pou Morisien ki vinn travay. Mwa laba zis Madagaskar pe travay, pe ramas valiz, Madagaskar pe netway sali, Madagaskar pe pous kales, be nou bann Morisien, nou pe, get sa, lapey inn vinn minimum 20 000, 25 000. Dimoun kapav travay, zenes dan lesid. Me nou pa pe trouv zenes dan Moris pe travay. Me kouma nou kapav ena enn airport ki ena etranze pe travay pli boukou ladan? Zot pe tande, pe dir ou, zot pe dir ou, zot pe fer ansien, zot pe dir ou, zot pe donn travay bann zenes. Swa zot pe donn 20 000, zot pe donn 15 000, pe donn travay, papa. Be, li pa posib pou ena enn airport e etranze pe travay, Baba Habib. Mo konpran ki ena enn konpagni, li mank travayer dan lizinn, pa zafer. Me dan airport, ena Malgas pe travay. Nou bizin fer enn zafer. Ou al laba, ou rod enn parking. Mo pe dir ou, ou rod enn parking, lapli pe tonbe. Ou fami fini pran avion, fini ale, ou pa resi zwenn li. Me li pa posib, zot pran tou bann kontra, zot met swadizan. Tou bann kontra met enn deryer lot, zot met baraz, zot met tou. Aster kan ou gard laba, tou lapolis pe met sabo dan ou loto. Me kouma nou pe viv dan enn pei parey koumsa? Mo atann sa minis touris la, li bizin pran sa an kont laba. Li pa kapav airport. Airport, mo pe dir ou, dimoun etranze travay. Nou bann zanfan ki bizin fer? Be, airport pa bizin bel sertifika pou al netway valiz, pou netway valiz, netway, pou sa kazis, la kales, la ki zafer, pou pas mob, bizin sertifika sa. Nou pa kapav travay dan lesid. Dan lesid, ou kone komie dimoun pena travay, bann zenes. A pourtan sa ki zordi nou pe trouve nou bann zenes pe pran dan fleo. Parski ki fer? Zot pa pe kapav zir pei, zot pa kapav zir pei sink banann. Me mo atann, sa pe rant dan premie zorey dan premie minis, ninport sa ki minis ki existe, mo swet zot enn sink banann, zot kapav fer bien. Pa nek vini, kouma gagn pouvwar, apre, mem zafer kouma lot la, lot la pe tap lestoma, dir osi pa pou gagn 3-0 dan nimero 8, me savedir, li pa, mo atann, sa ki li finn plante, li finn rekolte, li pa vinn ak, parski li fer planting partou. E mo atann, mo pe dir sa o e for. Parski Mervyn Mitten ti asiz dan studio. Ki kalite kiksoz zot bann fer dan studio, ou gagn dan lakaz dimoun koumsa, o? Mo atann sa lanket la bizin ouver. Parski Top FM, li pa enn laboutik sa, sak dimoun ki anvi rant dan kanton, rant par deryer. Enn dimoun fer enn program, bann la rant par deryer, kat, sink dimoun pe kagoul, pe rantre, pe menas boug la. Me kot sa lanket la inn ale? Mo atann sa bann lanket la ouver, parey kouma ou, bann la met ou deor. Parey kouma ou, zot met sa soz deor. Mo kamarad Alkiz. Tou sa bann lanket la bizin trouve ki fer traverse sa. Ou pa kapav enn premie minis dan pei ou dikte tou antie lemond, antie Moris. Ou enn premie minis dan pei. Premie minis pa kapav pran desizion, so fam ki pran desizion partou. Ki nasionalite li? Ti mama dir mizilman pa met devan. Ti mama dir Telegou pa met devan. Ti mama dir Indien pa met devan, pa pou dir. Ti mama dir ou, be, ki ete li? Bizin kone ki ete. Nou pa ti vote pou pei nou. Me samem ki zordi, dimoun degoute, e mo pe dir ou, mo pe dir ou, si bann la travay isi, sa gouvernman la travay. MSM, get zordi, ou bizin riye. MSM pena enn reprezantan dan parlman. Ki kalite foli ti foli, ou dir mari. Enn reprezantan, get kisa ki reprezant MSM zordi. Al get enn kou. Ale, mersi. Be, size, pa bon. Pe bizin amenn depi Rodrig. Non, mersi, mo dakor, donn mwa enn ti minit lor la. Napa kapav aksepte ki dan Airport of Mauritius, ena Malgas ki vinn fer sa bann travay la, alor ki dan lesid, ena boukou de bann zenn, nou sorti lesid, e mo pa krwar ki enn zenn, li pou refiz al travay dan airport. E Bhai Habib, mo ti anvi fer resorti enn zafer, kifer pe ariv sa zordi. Nou bizin pa bliye ki lansien minis di travay, Soodesh Callichurn, li ti tir tou limit lor bann imigran. Non, avan ti ena enn limit. Pou rekritman bann travayer. Wi, parski ou pa kapav, pena okenn limit, me aster la, tou bann konpagni. Zot dir ou pena diferans ant travayer etranze, kantite li pey li avek enn Morisien, me finalman, bizin ena bann diferans pou ki bann la amenn otan dimoun. Non, li pa posib, sinon, li pa kapav. Get sa. E zisteman, Bhai Habib, taler nou ti pe koz. Bann airport kanmem. Airport, nou ti pe koz. Se enn zafer ki bizin sanze o pli vit, sa. Efektivman, parski limaz, nou ti pe koz sa taler la, Bhai Habib, le sitiasion de laeropor zordi. Mwa, resaman, mo'nn gagn lokazion al laeropor de trwa fwa avan eleksion. Me Bhai Habib, laeropor la fer nou onte, Bhai Habib. Mwa, kan mo al laeropor, mo gagn onte parski Laeropor, ou laeropor, se enn de bann premie limaz ki ou prozete, kan dimoun vini, sa enn premie, sa. Moris pe So vakans koumanse, koumanse la mem, se enn de bann premie linpresion ki ou donn bann etranze, kan li pe vinn dan ou pei. Me kan ou al laeropor, premie dabor ki mo'nn koz sa Yogita lot fwa la, lakey Bhai Habib, kan ou get sa bann personel de laeropor de Moris la, Bhai Habib. Me li inkonsevab, li inkonparab, konpare avek lezot. Sesel, par exanp, kourtwazi pena, Bhai Habib. Pena kourtwazi. Aster mo pou dir enn zafer, mo konpran sertennman le personel, petet par rapor a zot bann kondision. Wi, non, me li pa enn exkiz, li pa enn exkiz. Me li pa enn exkiz parski li, laeropor. Se pa parski ou mal peye, mo maltret dimoun. Aster deziem dabor, vinn lor, efektivman, sa misie la, li vinn lor training, tou sa. Wi, li vinn lor training, li vinn lor rekritman, et cetera. Sipa kouma ou zestion, kouma ou pe tret ou bann anplwaye. Me sa misie la inn soulev enn pwin tre inportan ankor ki mo'nn fer laremark lot fwa la, Philippe. Lot fwa la, kan mo'nn al laeropor, mo get sa kantite, nou pena okenn, nou pena problem kont bann travayer etranze. Non, non, ditou pa. Nou pena kont okenn nasionalite, et cetera. Me le nomb de travayer etranze dan nou laeropor, Habib. Laeropor, bon, non. Mo'nn soke mwa mem, parski, se enn part stratezik, sa. Ou koumanse, ou sorti lor enn blok pou vinn lor lot blok. Be lamanier mo trouv andan, ena zis travayer etranze. La fek la, taler la, mo'nn al aste, zordi kan mo realize, Bhai Habib, li pa zis dan laeropor, li ti koumanse par lor bann filling, sipermarse, partou, partou. La, ena boulanzri, restoran. Restoran, laeropor. Mo dir ou, sorry, ena enn restoran, enn plas. Mo'nn al laba, pena enn Morisien dan sa restoran la. Non, me nou pran, pena. Sel tipik lexanp ki mo'nn pran, ki mo'nn pli soke, mo pa kont bann Sri Lankais, bann sorti dan Lenn, oubien bann sorti dan Nepal. Mo pa kont, mwa. Me selman mama ou, papa ou, be mo bizin koz angle, e zot angle barok, mo pa konpran. Me ki arive lerla? Non, efektivman, kouma mo dir ou, li koumans dan filling station, li koumans dan lizinn, la nou trouv, kouma dir, li koumans partou, ziska li ariv dan laeropor. Taler li pou dan, mo espere, mem dan Konsey de Minis, li pa vinn, Bangladesh. Li pa vinn ziska dan bann minister, li pa vinn ziska dan bann lezot plas kot, la, enn zafer ki'nn sok mwa ankor, Bhai Habib, nou ena le fame restoran ki tou dimoun dir li ena enn klas par rapor a so nom. Mo pa pou per pou sit so nom, le restoran Paul, kot ena bann plizier, kot ena bann plizier. Mo konn sa restoran la bien. Ou konn restoran la, parski nou konn kisannla propriyeter restoran la, kouma li gagn permi pou fer restoran. Non, mo konn restoran la bien. Zordi, kan ou ale, Bhai Habib, yer mo'nn al, avan, il y a quelques jours de cela, mo'nn al laeropor, mo'nn al lor lakes, kouma Babita pe dir, nou pa pou kapav koz kreol, tout an sasan ki mo pe al kot Paul, mo dir ki mo pe koz an franse, efektivman. Ler mo lev mo latet, ler mo lev mo latet, mo get lao, misie la pe fer koumsa ar mwa. Li pa pe konpran. Li pa pe konpran. Mo dir li, lerla mo realize ki, efektivman, se enn Bangladesh ki pe travay laba. Non, li pa enn problem pou bann biznesmenn, Bhai Habib, parski zot pe pey cheap labour. Se sa le problem la. An fet, se sa le cheap labour. Se sa le cheap labour. Il y a rien ki dir ki tou Morisien, enn Morisien, get sa, enn fwa mo ti gagn enn diskision avek enn gran indistriel, enn boug extraordiner, e mo pe dir li, be, li dir mwa, "Oui, vous savez, bann Morisien pa le travay, sa." Mo dir li, "Silvouple, misie de Grivel, François de Grivel, ki enn boug bizin salie li, onet," mo dir li, "Ou krwar enn Morisien li dan so pei, dimans, samdi ena safran, ou mehndi, dimans ena maryaz, lindi ena chowtari, parfwa mardi ena resepsion. Li pa pou ale, li, li bizin al travay toulezour, me le Bangladais, li a Moris, e li pena okenn, kan bann Morisien ki pe travay dan Larabi Saoudit, al demann zot. Me zot pe travay parey, lindi, mardi, merkredi, toulezour, gagn kas. Li bon, e bann Bangladais osi fer parey. Mais on peut pas demander aux Mauriciens de faire kouma enn dimoun etranze pe travay dan nou pei. Si le Mauricien était paresseux, nou ti pou fer enn to de krwasans de 10 %, 8 %, pei ti pou devlope, kann sa ti koup kann. Bangladais ti koup kann. Efektivman, kouma dir ou mem, Bhai Habib. Fode pa, fode pa nou, me li zis enn kestion de cheap labour ki nou kone ki biznesmenn la pou redwir so kou. Non, li bon, non, li detranze. Kouma Yogita inn atir latansion, mo pa ti tro port atansion, se vre ki Kan nou realize zordi, sa move ki le minis Callichurn fer la, efektivman, avan ti ena enn limit de employment of foreigners. Zordi, si ou pe dir, inn retir li, savedir ki partou. Sorry. Aster ou dir mwa enn zafer, o debi, ti koz only scarcity area. Wi, ti ena sertin sekter, mo rapel sa, mwa. Mo travay dan minister de Labour lepok. Scarcity area, e dimoun ki vini la, li bizin form enn Morisien. Me apre, gradielman, ki inn arive? Enn lot gro problem ki kan nou get li, Bhai Habib, kan nou get li dan enn lot period, dan enn lot fason, se kan nou get lefe ki si zordi ou amenn sa travayer etranze la, la, li pe vinn la, li pe vinn travay pou, dizon, 15 000 roupi. Aster, ou fini kre enn disparite lor le marse di travay pou bann zenn dan Moris. Ou dir mwa, aster, Bhai Habib, si, koumadir, sa travayer etranze la, li, li pe fer sa dan 10 000 roupi, dakor, savedir, propriyeter la, li, li pa pou go beyond 10 000 roupi, li, li pou fer avek sa mem. Me aster, ou dir mwa, demin, Morisien la pou travay pou 10 000 roupi, li, li aster la, bann la travay dan tel landrwa. Wi, ek sa problem la lor la. Kouma Bhai Habib inn dir, Bangladesh la, ou sa dimoun imigran la, etranze la, li pena okenn, li pena, li pena lavi familial, sosial, nanye, li. Li pe travay dimans, samdi, li selibater laplipar ditan. 24/7, li pou travay. Be enn Morisien, li, dan so pei, li bizin sa, li ale. Efektivman. Li ena enn fami. Kazin pe marye demin, ou pa bizin al dan so maryaz, depi vandredi, kit travay, samdi tou. Be aster sa, be nou pei sa, be kot mo fer ler la? Be kapitalis la, li pou get so biznes. Li pa interese li. Li pli interese. Selman François de Grivel, Morisien la, li François de Grivel ti dir mwa, Monsieur Moussaïb, vous avez raison. Li enn boug onet, li rekonet ki pa kapav zour bann Morisien. Pa kapav dekouver ki bann Morisien soudennman vinn pa ris. Si li konpar li avek enn dimoun, enn etranze ki pe ka, li disponibilite. Set lor set. Disponibilite lakoz sa ki zot pa ale pran Morisien. Set lor set. Non, me mwa, mo panse li vinn tre, tre grav, kar, me li inportan sa, hein? Li inportan, Bhai Habib. E lor la, ou fer Bangladesh al instal bandrol lor ronpwin. Lor ronpwin, me kan ou trouv zot ki fini rant dan ou laeropor, Bhai Habib. Zordi, nou ena Malgache, Bangladesh pe travay dan nou laeropor. E mo pe dir ou, travay laeropor. Laeropor la, mo pa konpran ditou, ditou. Ki limaz nou pe prozete? Aster, pou revenir lor kondision nou laeropor, lor infrastriktir, mwa, mo soke, Yogita, mo soke, se ki kan ou pase, ena plas dan laeropor, mo trouv laliann inn partou, pena mem enn maintenance, pena mem enn maintenance lor soz, dan infrastriktir, pena enn maintenance, ou trouv laliann inn partou, andan kan ou ale, mem les toilettes sont pitoyables. Mwa, mo pe dir ou ki, mwa, ler mo al laeropor, mo gagn onte parski nou sipoze ena nou sipoze ena enn standar internasional, parski nou laeropor ti konstrir par enn standar internasional. Bon, il est vrai ki nou finn gagn bann dimoun ki responsab, dayer, le ministre du Tourisme, sete, mwa, mo bliye ki sa ti minis, nou minis tourism, telman sa bann dimoun la ti ex minis di tourism, nou bann, Mintnan, se Richard Duval. Richard Duval, me avan, sete, nou telman tourn paz ek sanzman, le minis Obeegadoo, efektivman, le minis Obeegadoo. Me telman zot pa fer nanye, akoz sa ki petet nou rapel isi, ti ena portfey. Me zordi kan ou gete, Bhai Habib, se ki si ou maintenance ou pa pe kapav fer pou enn bijou kouma apel laeropor, ki sipoze enn premie, E li atiran sa. Atiran. Ou pa pe al travay dan boulanzri, ou pe al travay dan airport. Tou dimoun ki travay dan airport, li ena enn sertenn fierte, et cetera, non? Ou al travay dan duty free, bann landrwa koumsa, dimoun gagn enn, li atiran, non? Wi, me li, sa dernie 10 an la, li nepli koumsa dan Moris. Kouma mo dir ou, la dernie fwa mo ti pe dir sa, Jasmine, dimoun nepli anvi travay dan Air Mauritius, zot pe atann kan zot kapav ale, zot anvi pran zot retret ale. E aster ena sa problem pansion, ki zot pa kapav, laz retret inn fini arive, zot pena drwa al retret. Me mo pena dout, Bhai Habib, avek le minis, le nouvo minis du Travail, Ki minis du Travail? Reza Uteem, dont mo salie, ki Reza Uteem vinn minis du Travail. Reza Uteem ki vinn le nouvo minis du Travail, apre combien de temps d'attente et de loyauté à côté de E li pou fer enn tre bon minis des Finances. Nou pena okenn dout ki, minis des Finances, pardon. Se seki ramenn nou ankor bann nominasion de bann nouvo minis. Nou pa dir ki ena zis pa bon, ena sertenn bann nominasion ki extrememan bien plase, kom nou kapav dir Reza Uteem o minister di Travay, o nivo Parti Travayis, Shakeel Mohamed, Shakeel Mohamed, li repran minister so dada. E Mister Abdul-Razack Mohamed ki ti okip sa pos la. Wi. Nou ena osi Patrick Assirvaden o nivo renewable energy, public utility, ki pou enn gran plis, fo probableman pou sa minister la. Me osi, kouma mo pe dir ou, Bhai Habib, mo pena de dout ki, mem nivo minister ledikasion, nou ena enn boug ki dan ledikasion, dan ledikasion, ki pou fer enn, non, ena bann tre bon minis, ena bann tre bon nominasion osi, me ena so bann ti gabzi par lot kote. Me, kouma mo pe dir ou, pou revinn a sa bann problem dan le marse di travay a Moris la, Bhai Habib, mwa, mo konvinki ki, dayer, nou finn signal li, li okouran de la sitiasion. Mwa mem, personelman, mo'nn signal li, mo dir li, se inkonsevab ki zordi, kan mo pe al dan laeropor, mo trouv malgas dan laeropor ki partou. Efektivman, mwa, mo panse, mo 200% sir ki li pou pran lakestion an konsiderasion enn fwa ki li pran so pos. E mo sir e sertin ki li pou revinn avek sa lanbargo ki ti ena par rapor a enn sistem, le nonb de, nou konpran, misie, aster kan ou pe dir mwa sa, mo konpran kifer minis Callichurn, kifer ti pe fer sa, parski la, biento, nou kapav anons ou pou ena enn lanket lor le minis Callichurn par rapor, fode pa nou bliye, rekritman bann travayer etranze a Moris, ti enn biznes dan Moris, Bhai Habib. Terib. Ti ena dimoun ti pe gagn kas par tet de travayer kan ou pe amenn li dan Moris. E nou konn bien, le minis Callichurn, mo redir li bien, nou konn bien, e ou kone ki nou kone, kisannla ki ti amenn sa bann travayer la, par ki ti pe pase e konbien kas. E li bizin kone, non? Li bizin kone. Minis Callichurn pa kone kisannla ki amenn 2 milion roupi ti papie. Efektivman. Me li kone kisannla, non? Bizin, travayer, li bizin, li dir dan parlman, pou zot konsomasion personel, boug la ti amene. E nou pou bizin osi, Bhai Habib, fer enn lanket aprofondi lor tou sa bann rekritman ki'nn fer. Bien bizin, par rapor a bann travayer. Bizin revwar lansam de, ki sa, nou pa kapav, nou enn lil, nou pa kapav ferm nou lor noumem. Efektivman. Li danzere sa. Nou bizin open. Me selman ena enn zafer ki apel sey de tolerans. Fodre pa ki bann Morisien, a enn moman done, telman zot ankoler e zot kapav mem koumans agres bann foreigner. E lor la, zot gagn drwa vote sertin ladan. E li vote li, li ale li, 2 an, li ale li. Selman li, mwa, 5 an, mo bizin sibir. Me erezman, match la pa ti sere. Mo ti dir non, kan match 3-1, ou kapav sibir penalti. Me kan 6-0, ki penalti ou pou sibir? Nou ena enn lapel, si nou kapav pran lapel la, Michel, nou ena enn lapel an lign. Alo? Alo? Alo, wi, bonzour, bonzour tou bann dimoun ki prezan laba. Mwa, se Nalini. Bonzour. Enn dimoun ki an sitiasion de andikap depi 32 an. Wi. Enn zafer ki mo ti pou dir, anfin, mo salie nominasion misie Soubron ek misie Parapen a la Sekirite Sosial. Se di renouvo pou mwa. Parski mo kone Rezistans ek Alternativ, zot ena a ker bann drwa sivil, drwa sosio-kiltirel e drwa ekonomik tou sitwayin dan Moris. Bhai Habib, taler la ou ti pe koz enn disability bill. Pou mwa, sa disability bill la, li pa vo nanye, les li res dan tirwar. Pou mwa, li bizin repeal, bizin met enn lot lalwa ki pran tou sa bann drwa ki mo'nn site la an konsiderasion. E osi, an 2015, Moris inn gagn enn rapor defavorab de UN, parski li ti ratifie enn konvansion. Sa rapor la ti sipoze diseminate atraver Moris, tou dimoun ti bizin enn kopi, li'nn res dan tirwar. E la, an septam 2024, swit a bann reprezantasion ki bann civil society finn fer UN kot Moris ti bizin prezant so rapor, Moris finn gagn enn deziem rapor defavorab an septam 2024, e mo sir ki personn dan zot pa kone lor sa rapor la. E dan le rapor, inn dir ki bizin diseminate sa. Pou mwa, avan met enn bill oubien enn akt an avan, bizin amann lakonstitision. Mo espere, mo kone misie Soubron, toultan li koz amannman lakonstitision. Dan nou konstitision, ena drwa fer diskriminasion anver bann personn an sitiasion de andikap. Toultan mo finn dir, ninport ki bill ki vini, li pa pou sanz nanye. Pou mwa, bill la ti bizin vinn ansam avek amannman lakonstitision. Swa amannman la li fer ansam, swa li fer avan. E dayer, si ou al lir sa rapor ki Moris inn gagne depi UN la, ladan, ena pa 70 rekomandasion. Enn sel rekomandasion pa finn pran an kont par lansien rezim. So bann aksion ki li ti pran, li bits and pieces. Dayer, mo gagn riye kan ansien minis Sekirite Sosial, li dir koumsa ki zot enn caring government, zot finn met twalet ek parking dan kat laplaz piblik. Misie, mo pa ed kan mo al lamer, mo pa ale pou mo servi twalet. Mo ale, mo anvi rant dan lamer. Se la ki ou trouve kouma zot fer travay tibout, tibout. Ou pe koz trotwar. Mwa, mo pa sorti. Mo pa sorti mem pou mo al magazin. Dimoun tap ar ou. Si mo pa get anba, mo baton rant dan trou, mo kapav tonbe e al dormi lopital. E osi, taler la, ti ena enn dimoun ti koz SBM. Eski ou okouran ki SBM, li pa donn okenn lintere lor savings account bann asosiasion? Sirtou bann asosiasion ki travay pou bann dimoun vilnerab. Nou pa gagn okenn lintere. Sot ti lintere 1 poursan, pa 2 poursan, isi nou pa gagne depi bien lontan. Mo ti anvi kone kifer. MCB, li, li done, SBM, li kapav donn par milion. Li kapav donn loan dimoun apre reye. Kifer li pa kapav donn lintere bann asosiasion? Sirtou dan landikap, ena 65 asosiasion kot nou trouv nou dan boukou, boukou de difikilte. E mo ti a kontan ki Misie Soubron, li travay ansam avek tou minister. Tou minister bizin konpran se kwa le drwa de personn an sitiasion de andikap. Zot tou bizin ena enn kopi lakonvansion ki Moris finn signe an 2007 e ratifie an 2010. Merci pour votre écoute. Mo ekout tou a la radio. Mersi bien, set oditris. Li paret ki li bien konn sa dosie la. Mo zis pou explik enn ti zafer. Lalwa Disability Bill la, inn fer apartir bann rekomandasion, d'une part de l'ONU, egalman de l'OMS, e inn fer avek boukou travay inn fer. Mo kone ki mo pe dir, parski nou travay lor la ansam ek Paswamen. Ou ena rezon, madam, se pa lalwa selman ki bizin. Bizin inskrir dan nou konstitision, tou kom le drwa imin, le drwa de travaye, le drwa a la sante, bizin enn drwa pou bann dimoun ki an sitiasion de andikap. Me sa regleman, sa lalwa Disability Bill ki pou vinn Disability Act, li ena boukou kiksoz ladan, mo kone ki mo pe dir. Nou travay lor la alepok, kom ti ansam ek dan Global Rainbow Foundation. Kot lalwa la ete, ou pe dir linn ferme dan tiroir, linn bliye, petet linn al dan enn poulaye kelkepar osi, parski ou kone kouma bann zafer deroule. Me mo full dakor ek ou, bizin met dan nou lalwa, selon bann konvansion de Nasion Zini, bann konvansion de l'OMS, bann konvansion de l'UNICEF, tou bann konvansion konsernan le personn an sitiasion de andikap, nou bizin gete e li bizin inskrir dan nou lalwa, dan nou konstitision, pou ki personn pa kapav pa respekte. La, li pa respekte li, ou bizin long prosedir lakour la. Par kont, si li inskrir dan ou konstitision, li vinn antikonstitisionel. Vwala. Epi, seki inportan, mem sa Disability Bill la, kan zot prepar li, li inportan ki gagn boukou bann dimoun ki dan sitiasion andikap zot mem, zot ki deza pe, ki dan lekonesans. Non, non, ena bann dimoun ki kontribie, mwa, mo kone ki mo pe dir. Non, petet pa tou, me enn parti kontribie. Parski seki mo aprann, parski pa swa mem ki fer sa. An sitiasion andikap. Pa ti ena konsiltasion. Wi, zot dir ou pena konsiltasion. Apre ki fer? Li kapav enn dimoun so andikap, si ou pran zis sa dimoun la so andikap pou fer li arive, pa reflekte larealite. Li pa reflekte larealite de tou lemonn. Parski sak dimoun ki an, li dan, au sein d'une famille, d'une communauté. Donk, sa pran boukou bann, ena boukou kiksoz bizin akonpagn li. Exactement. Me selman zis kan ena eleksion, lerla kan ou al dan sant de vot, mwa, mo ti ale ek mo lipie pa bon, bann la, ena enn sez, ena fotey roulan tou. Mo dir, ah bon, kan pou vote, fini gagn fotey roulan tou. Fotey roulan, petet pena enn plas pou pous ou, hein. Eh wi, kan ena larzan vinn pous ou. Bizin desann mont leskalie. Nou ena enn lot lapel, si nou kapav pran Richard. Alo, alo. Alo. Wi, bonzour. Alo, bonzour. Bonzour. Nou ekout ou. Wi, Jean-Alain depi Petite Rivière. Yes, Jean-Alain. Wi, mo dir zot bonzour zot tou. Bien kontan bann lemision koumsa. Mo panse sa bann lemision la bizin pa arete, a. Tout long lavi bizin ena li. Bien sir. E mo mesaz ki mo ena pou pase, mo pas sa a sa nouvo gouvernman la. Sa nouvo gouvernman la, li bizin konpran ki se pa li ki gagn eleksion, hein. Se lepep ki gagn eleksion. Se lepep ki desid tousala. Li bizin konpran ki li vinn la pou travay pou lepep la. Parski souvan defwa, kouma la gagn eleksion, zot ena enn sistem avan eleksion, zot konn lepep. Kan zot fini gagn eleksion, zot pa konn lepep, zot. Mo pa pe dir pou ariv sa, selman mo pe prevenir. Pans bien ki ena boukou lizie pe get zot, boukou zorey pe tann zot la. E mo fer zot kone ki ena enn lamas silansiez dan Moris ki pe zot lizie lor zot. Bon, mwa, mo pe dir a Premie Minis, respekte tou seki li promet sa ti pep la. Parski pandan 10 an, sa ti pep la bien ramas beze. Finn ariv ler pou tir li ladan la. Nou vinn rod li pou tir nou dan sa bann problem la. E mo deziem, seki mo anvi dir, mo anvi koz lor bann artis. Pandan 10 an, bann artis inn bien ramas problem dan sa pei la. Parski mwa, mo enn artis, e souvan defwa, mo travay lor bann zafer ki bann artis bizin gagne dan Moris pou zot kapav viv bien. Pandan 10 an, plizier fwa mo avoy bann email Minister Ortikiltir, plizier fwa mo gagn rankont avek zot, me ziska zordi, nanye pa'nn deroule la. Me pa grav, zame tro tar pou bien fer, sa li normal. Me sa, mo deziem, mo trwaziem ki mo anvi dir, mo pe trouv enn bann dimoun pe trap, savedir, dosie bann artis, anfin, mo fek trouv enn konferans de pres, sipa enn, de, trwa artis inn zwenn avek Rezistans Alternativ. Bien bon. Me selman, bizin konpran la, hein, kan nou koz reform, reform bizin partou. Reform bizin partou dan lasosiete, dan tou bann institision, dan tou travay, dan tou manier de viv, nou bizin amenn enn reform osi mantalite, enn reform linteryer. Parski nou pas dan enn mare dife, dan enn mare siklonn, koumadir nou ti dan lanfer, nou resi sort ladan, nou bizin sanz partou. Bann pozision ki bann artis pe pran la, mo pe dir zot ki zot bizin pran li bien dan zot lame. Amenn nou bien. Asterla inn ariv ler pou tou zafer vinn zoli, tou dimoun santi zot bien, pe viv. Parski vremem, mo pou dir ou, dan nou Copyright Act, ena enn zafer ki apel kopi prive ki fer bann artis kapav viv avek zot. Kan mo pe dir artis, se pa zis santer, artis an zeneral, so pint, so seki fer sinema, zot tou zot kapav gagn larzan dan enn zafer ki ena dan Copyright Act, ki apel kopi prive. Pandan 10 an, nou marse ale vini demande pou ki inplimant sa dan lalwa. Derniereman, letan mo al gete, bann la tir tou dan lalwa. Li tir sa, pa'nn servi. Dan nou bann tarif, pa'nn servi sa. Mo pa kone ki fer. Anfin, nou kone ki fer, me li pa serye a sak fwa bann artis pas an dernie dan sa pei la. Seki osi nou bizin konpran derniereman la, pou nou resi ena sanzman, pou nou resi tir MSM la, get bien, se lar. Se enn gran lafors lar ki deroule. Televizion, sinema, video, foto, lamizik. Mo dimann zot, bann Morisien, ek nou Premie Minis, pran kont bien bann artis dan sa pei la. Nou fer enn gran travay pou ki kapav inn tourn nou lafors, inn trouve bann dimoun ki fer lar an zeneral, ki inn fer pou sa pei la. Mo espere ki, koumadir, zot pran nou an konsiderasion. E osi, mo dernie la, fini la, hein. Mo dir sa bann artis ki pe pran pozision pou ki amenn bann artis la, mo trouv zot dan enn konferans de pres. Fer nou viv bien, pa fer nou viv parey kouma lontan. Hein, seki gagn zot pos, zot mont dan maza ouswa dan minister, zot get zis zot bann ti kopin. Finn ariv ler pou get bann artis aster. E mo dir ou mersi, Bhai Habib. Mersi tou bann dimoun ki laba. Mersi Morisien. E mersi Premie Minis fer kiksoz pou nou. Nou pou fer kiksoz pou li. Mersi. Mersi ou osi, ou kone mwa personelman, mo tre pros ek bann artis, hein, kan mo ti dan bann minister, kot nou ti fer nou al lamer, nou al fer gran, gran konser, mo ti pe donn sans tou bann artis le maximum ki posib, e mo respekte bann artis, ou ena rezon. Napa zis gagn nominasion dan maza, apre fer madia, vwayaze, napa zis gagn promosion dan minister, vinn advisor X, Y, Z, answit minister Art and Culture, li res tou kouma li ete dan souvan de ka, bann minister, zis so nom ki Art and Culture. Ou dakor ek ou, mon ami, mo tre dakor ar ou, nou pou pran ou nimero telefonn an antenn, Jasmine, pou nou kapav kontakte li oka ki nou bizin. Me mo osi, mo pou fer, nou tou la, nou touletrwa, nou kontan lar, nou kontan lamizik, mo kontan teat, mo kontan, anfin, tou seki apel lar, right? Me bizin ena enn travay pou fer. Bann dimoun ki pran dibwa, enn tron darb, li fer li vinn enn obze dar. Ou kone ki travay sa? E bann dimoun ki penn, bann dimoun ki konpoz enn lamizik, enn sante, bann dimoun ki fer ninport ki zafer dan lar e lakiltir, bizin ena enn travay, e mo espere, kisannla ki minis de lar e de lakiltir? Mahen Gondeea. Mahen Gondeea, li dan mo sirkonskripsion. Li dan mo sirkonskripsion, tou manier, nou pou koz ar li e nou pou asire ki odela so bann konseye, odela so bann kontra ki li akorde agos adrwat, nou, nou pou sey dir li, vwala, e nou konn sa lemond de lar e de lamizik, mo konn zot tre bien. Mo pou bizin koup ou, Bhai Habib, sorry, parski nou ena enn minis ki anliny avek nou. Ah bon? E nou pa kapav fer li atann. Nou ena Reza Uteem ki le ministre du Travail ki an direk avek nou. Reza Uteem, bonzour. Bonzour, Jasmine. Nou ena osi Bhai Habib e Yogita Babu ki avek nou. Dabor, felisitasion pou ou nominasion kom minis, Reza Uteem. Enn premie santiman, mo kone ou'nn donn plizier interview, me ena osi ladiaspora ki pe ekout nou zordi. Enn premie reaksion par rapor a ou nominasion kom minis di Travay? Bon, bonzour tou lemonn e bann dimoun ki pe ekout nou. Se enn gran loner ki mo retrouv mwa minis apre 15 an ki mo'nn pase dan lopozision. E antan ki prezidan di MMM, se tou enn sinbol ki so finn donn mwa la responsabilite minister di Travay e Relasion Indistriel, parski le MMM, tou dimoun konn so konba ki li'nn mene pou lemansipasion de travayer, pou zot gagn enn meyer kondision de travay. Donk, mintnan ki mo dan sa minister la, mo pou gagn lokazion, mwa osi aport mo kontribision pou amelior lesor de bann travayer dan nou pei. E petet ki bann premie dosie ki ou ena an tet ki ou panse ki la, de facto, kan ou rantre, ki bizin ou koumans tackle? Ben, deza, azordi, mo'nn al rann vizit madmwazel Dil Mohamed, ki, kouma ou kone, yer finn fer enn aksidan dan le shopping mall de la Croisette, à Grand Baie. E antan ki minis di Travay, health and safety tom sou mo responsabilite. E mo finn fini koz avek lofisie an sarz pou ouver enn lanket, parski tou bann eskalator bizin fer maintenance, bizin an bon working conditions, e ena enn exper ki tou le 6 mwa bizin vinn sertifie ki bann eskalator zot konform. Donk, nou bizin verifie ki'nn arive, konn exakteman ki'nn arive, e si ena ki'nn fote, be, biensir, pou ena bann sanksion kont bann dimoun ki'nn fote. Me sa vinn montre ki enn de bann priorite de mo minister, se asir zisteman ki ena sekirite lor le lie de travay de tou bann dimoun. E mo sirpri d'aprann, mo ti pe koz avek enn ofisie, ki ena boukou de plas vakan ki lansien gouvernman pa finn, zot pa finn ranpli bann pos. E donk, bann ofisie di minister pa finn kapav fer bann inspeksion ki bizin pou asir zot ki tou bann landrwa piblik dan Moris, kot ena bann eskalator, kot ena bann ekipman, se bann plas ki sekirize. Si nou konpran bien, sa ve dir ki le minister ena enn problem de personel pou ki al fer sa bann check-up la? Wi, wi, le minister des Finances e lansien gouvernman Jugnauth pa'nn donn le mwayin neseser pou ranpli bann pos vakan. Nou pa pe dir rekrit nouvo personel la, nou pe dir bann dimoun ki deza kit minister e pa'nn ranplas sa bann inspekter ki sipoze al inspekte tou sa bann plas kot ena bann ekipman, ki so lasanser, ki so eskalator, ou mem bann masinn ki ena. Donk, tou sa la pa finn fer inspeksion. Ben, ekoute, Bhai Reza e Habib sa, e enn de se zour, mo krwar ou bizin donn nou enn bon antretien, ena bann sertin pwin ki nou gagn bann konplint bann dimoun, ki nou kapav donn ou sa, e ou fer ou lanket, ou gete, si li avere, zot pran zot desizion, parski nou, nou la pou ed le gouvernman pou lekel nou konbat, nou osi, me ena bann kiksoz ki nou va dir ou direkteman. Kan ena bann kiksoz ki nou gagne, nou va fer ou kone ki vwala tel plas, tel zafer, tel zafer, e nou pou kolabore san okenn problem. Sertennman, tre sertennman, mwa, antan ki avoka, mo deza okouran de boukou de bann fay o nivo di minister. Par exanp, ena boukou bann travayer ki ena bann lisansiman abizif, me ki zot bizin atann dezane e dezane avan zot gagn zot konpansasion. Donk, bizin revwar sa sistem la an antie. Ena boukou bann sindikalis ki vinn plengne ar mwa parski kan fer komite disipliner, me sa dimoun ki prezid sa komite la, be li mem enn anplwaye, li mem li peye par lanplwayer, donk ena enn santiman de bias. Donk tou sa, nou bizin revwar tou sa sistem de lisansiman, e ena osi dot soz, hein. La, le priorite, ki de priorite, se pey 14em mwa. Donk, nou bizin get enn kout bann antrepriz ki pa pou kapav peye, le gouvernman pou bizin vinn avek enn scheme pou donn zot enn lasistans neseser, parski fode pa, sou okenn pretex, ki ena lisansiman, parski enn antrepriz pe dir li pa pe kapav pey ogmantasion. Nou pou osi bizin regle sa litiz ki ena avek le sekter prive konsernan lazisteman de saler, la relativite salaryal, ki, kouma zot kone, ena enn kes lakour, donk nou, nou pou bizin regle sa e fer bann travayer gagn zot kas avek efe retroaktif. E biensir, zanvie pe vini, pou bizin ena bann tripartit, parski ladiskision pou konsern konpansasion salaryal, pou reflet logmantasion de kou de lavi. Donk, ena kanmem pa mal de travay a fer dan sa minister la, dan enn kourt laps de tan. E enn oditer fek, nou fek gagn enn oditer gramatin, Reza Uteem, kot li'nn signal nou laprezans, petet lanplwa de bann plizier travayer etranze a Moris. Nou remark li zordi, nou ti pe fek koz sa taler la. Inn koumanse dan bann stasion de servis, inn vinn dan bann sipermarse. Zordi, nou retrouv kanmem ena travayer etranze ki pe travay o nivo de laeropor, de nou laeropor. Nou ti pe koz sa, le problem de travayer etranze. Nou koleg Yogita dir nou ki, à ce qu'il paraît, ti ena enn desizion de lansien minis di travay pou ki tir sa restriction ki ti ena lor le nonb de travayer etranze ki kapav travay a Moris. Eski ou okouran de sa, ou pans pou revwar tou le sistem de rekritman de bann travayer etranze a Moris? Sertennman, mo pou bizin reget tou laprosedir pou rekritman de lamendev etranzer. Me otan ki mo kone, bann permi pou permet a bann etranze travaye, li oktrwaye selman kan le minister e satisfe ki pena lamendev lokal pou fer le travay. Exak. Ena osi enn mismatch. Nou pa anbet noumem, ena enn mismatch ant lof e lademann de lanplwa. Ena boukou bann sekter kle kot ena enn mank de personel kalifie. Donk, tou sa nou bizin revwar e nou pou bizin revwar osi le kote formasion, training, formasion, pou ki enn zenn, enn madam, vwar mem enn andikape, li kapav ena le training neseser pou permet li gagn lanplwa kan, donk, sa sistem, kouma dir, nek stamp kart, res atann pou gagn travay la, sa osi nou bizin revwar li an fon an konb, hein. Donk, li vinn ridikil, li vinn ridikil ki ena bann dimoun dezane, dezane, zot pe stamp kart, me zame zot pa gagn okenn travay. Donk, ena boukou de soz a fer pou amelior lasitiasion. Donk, se enn bon challenge e mo pare pou relev le defi. Nou pena okenn dout, nou koz 14em mwa, Reza Uteem, avan ki ou ale, eski zot finn trouv enn formil par rapor a pou enn PME, ouswa zot ankor pe travay par rapor a 14em mwa? Ben, mo pa ankor, nou fek pret serman vandredi. Efektivman. Donk, mo pe koz, lindi mem, mo ena enn sesion de travay avek bann ofisie State Law Office pou sa issue de relativite salarial. Salarial. Sertennman, mo pou ena enn sesion de travay avek le biro du minister des Finances, parski se zot ki pou responsab pou dekes larzan ki bizin pou pey 14em mwa, premierman, a tou bann fonksioner, me osi pou ed bann petit e mwayenn antrepriz ki pa pou kapav absorb sa 14em mwa la dan zot kont ki zot ena. Donk, nou bizin trouv enn formil e nou travay ansam avek minister des Finances pou trouv sa formil la. E nou ena Yogita Babu ki, mo panse, ou konn li, Monsieur le Ministre, li ti lisansie par Air Mauritius, li ena enn kestion. Wi, mo ti partisip dan so lamars, li, mo osi, li rapel. E voilà, li la, la, li pou poz enn kestion. Oui, bonjour, Monsieur le Ministre. Bien sûr, mo pa bliye tou, boukou, mo ti gagn boukou sipor sa zour la pou sa lamars la. E sa inn res grave dan mo memwar. E, Monsieur le Ministre, enn zafer ki mo ti anvi dir ou, pandan ki Moka inn pase, kouma ou kone, mo inn sibir sa bann abi de sa komite disipliner, kouma li ete la. E antan ki sindika, mo ti lisansie. E a se moman la, kan mo inn al get le minister, minister ti dir mwa ki zot pa empowered dan bann ka kouma pou mwa, kot sindika inn, koumsi inn abiz de mo, koumsi pa'nn donn mwa mo drwa antan ki enn sindika. E ti ena bann konvansion ki pa ti respekte, ki Maurice ti signe, e kan inn lisansie mwa, donk pa'nn respekte sa bann konvansion la. E kan mo inn al fer sa konplint la dan minister, minister dir mwa li pa empowered. Mo bizin al stasion lapolis pou fer mo konplint. Mo ti anvi kone si, avek le nouvo minister la, le nouvo gouvernman, eski ou pou kapav fer bann nouvo lalwa, petet pou ena enn seksion pou empower le minister, pou ki li kapav interfer dan bann problem kouma enn konpagni, li pa respekte seki le gouvernman inn signe avek le Bureau du Travail International. E la kot nou trouve ki le minister, li pena pouvwar pou li intervenir. Eski ou ena lintansion fer bann zafer dan sa direksion la? Ekoute, mo pa kone ki bann sanzman bizin fer dan nou kad legal, parski enn fwa ki Maurice inn sign enn konvansion, sirtou bann konvansion de ILO, wi, li toutafe normal ki nou bizin ena enn lalwa ki reflekte tou bann angazman ki nou pran o nivo internasional. Donk, si se pa le ka azordi, sertennman nou pou bizin amann lalwa pou ki li reflet bann angazman ki nou pran o nivo internasional. Donk, konsernan ou ka an partikilie, enn fwa ki mo dan biro lasemenn prosenn, mo pou demann bann ofisie enn full brief lor la pou gete si vremem, efektivman, si le minister pena le pouvwar ou ena le pouvwar intervenir dan bann ka koumsa. Ok. Mersi. Voilà, merci beaucoup, Mersi, Reza. Maître Reza Uteem. Non, nou bizin dir li Monsieur le ministre. Monsieur le ministre. Pardon, pardon. Non, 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 korek sa. Mo abitie dir li, mo abitie apel li Reza. Donk, me nou apel ou Monsieur le ministre. Non, an tou ka, oubien kamarad minis. An tou ka, mersi boukou, Reza. Mersi pou latransparans. Nou konn ou depi 15 an. Nou finn dir li taler la, nou pena okenn dout ki ou pou abat enn travay formidab o nivo di minister de Labour. Me enn zafer ki nou pou demann ou, parey kouma aster la, nou pou dir li, nou bann oditer, inn gagn tou fek 5 minit, mo'nn avoy li enn ti mesaz. Li vinn enn minis, malgre sa, li aksepte pou intervenir lor nou lantenn. Nou remersie ou pou sa. Nou ti pou dir ou, gard sa, la kominikasion, de kominikasion e gard sa moto de transparans la ki ou finn touzour garde pandan 15 an ki ou ti dan MMM. E nou swet ou bon kouraz e bonn sans pou ou manda kom minis di Travay. Mersi boukou, misie le minis. Mersi, mersi a ou mem, e mo pou, mersi, mersi boukou. Mersi, mersi, Reza, mersi, au revoir, mersi. Allez, au revoir. Voilà, Bhai Habib, nou trouv, nou gagn le minis di Travay ki... Non, me tou le dimans, nou pou bizin, ou mwa pou la, mwa, me bizin, kan ena enn size ki pe domine, bann dimoun pe koz sa. Me rod minis konserne la. Non, me le problem, sa fwa nou abitie fer sa. Me la, la diferans, se ki bann oditer bizin konpran la diferans, get la, nou gagn enn nouvo gouvernman. Mwa, mo konn Reza Uteem depi plis ki 16 an. Nou koz boukou bann zafer lor lopozision, et cetera. Me la, mwa, se te enn premie tes ki petet nou ti kapav met li, se antan ki minis, eski li pou gard mem latitid? Veye tou le dimans. Non, e mwa, si al bann minis, ena 24 minis, nou tir Paul Bérenger, nou tir Premie Minis, dan, ena 22, dir zot a sak dimans, kan enn size pe fer enn buzz, enn size, petet zot pa pou gagn letan, parski non, me nou konn depi boner nou apel. Non, ba, nou bizin konpran ki zot pa pou gagn letan, me li pou depann de latitid di minis. Get kouma Reza Uteem. Non, nou kapav dir, se pa, wi, li kapav gagn dan nou latet, ba, me selman, bann la enn pos minis, zot pou kapav trouv enn letan. Get kouma li, nou pe dir, nou donn enn lexanp. Le premie lexanp ki nou done, par rapor a bann lansien gouvernman ki ti ena, get la, sa minis la, enn nouvo minis, enn zenn minis, li fek pran so pos, enn dimans, nou telefonn li, li pa'nn ezite pou intervenir, li donn nou so pwin de vi, li partaz so pwin de vi. Nou, nou invit tou bann nouvo minis, bann nouvo manm di gouvernman, kouma ou dir, Bhai Habib, tan ki posib, kominike, parski kominikasion, li tre, tre inportan. Fode pa, ena bann diferan formil kapav kree pou permet zot kominike, mem si zot bizi. Efektivman. Me nou pena okenn dout ki laplipar parmi bann minis ki finn fek nome, sirtou kan nou koz o nivo di MMM, kan nou koz MMM, nou kone ki latransparans pou garanti e lakominikasion pou garanti, pena de dout lor la. Esperon. Nou swet zot tre, tre, tre bon kouraz. E kouma nou tande, efektivman, li fini pran aksion par rapor a sa insidan grav ki'nn arive gramatin a Grand Baie la, parski li konsern health and safety. Health and safety, ki tom sou le minister di Travay. Se minister di Travay, mo konn sa minister la bien, evidaman, bann la al verifie. Nou ena enn lapel ki pe atann nou, ki dan atant depi lontan, si nou kapav pran li, apre nou... Wi, wi. Alo? Wi. Alo? Wi, alo, wi. Wi, bon apremidi. Bonzour, Bhai Habib, e bonzour lekip ki laba. Wi, bonzour. Bonzour. Bhai Habib, yes, kouma nou dir sa? Verdik lepep. Wi. Verdik lepep inn rande kot ou'nn trouve zot tou ena karo kann. Wi. Nou, lepep, nou gagn enn fwa ledrwa dan 5 an pou pran enn desizion e nou donn bann la lokazion pou diriz nou pandan 5 bann ane. 5 an, zot, zot asize, zot diriz nou, e nou, enn sel fwa dan 5 an, nou ki diriz zot kot bizin ale, swa ou nou remont zot an kwin kout, sinon nou amenn zot ver Mare Chicose. Fer atansion, hein, Mare Chicose a la une pou le moman la. Wi, wi, se sa mo pe dir ou, seki inn arive le gouvernman presedan, Mare Chicose direk. E la, mo felisit le minis Reza Uteem pou so intervansion, omwin pe montre ki zot ena le kapasite e zot ena kouraz pou vinn devan lepep pou dir laverite, pou latransparans. Seki inn arive yer dan La Croisette, nou sinpatiz avek lafami, zot dan zot douler, nou la. E si lepep, mo fer enn reket avek lepep, si zame ena kiksoz ki nou, lepep, nou kapav fer pou lafami, alor pa ezite, vinn ver Mo Radio, Mo Radio pou fer le neseser, nou kapav fer bann kontribision ki bizin pou lafi ki li trouv, mo kone li bien doulere e li bien malere seki inn arive. Bhai Habib, yes, nou finn trouve, gagn de semenn de sela, le verdik ki'nn pase. Alor la, le gouvernman aktiel, nouvo gouvernman, zot kondane a travaye. E mo kone zot ena sa konviksion la, zot pou travay pou lepep dan latransparans. E la, mo tenir a salie l'honorable Deputy Prime Minister Paul Bérenger, ki, dan lintere di pei e de lintere di kabine, ki li pa'nn pran okenn portfey ministeriel, right? Sa, se enn gran lexanp a tire sa. Ki touletan, lepep pou res koz limem dan le bon sans. Ou kone, Sir Seewoosagur Ramgoolam, li'nn fer selman de manda depi ki lindepandans an 67 e an 76. Me pandan sa de manda la, kot li'nn amenn Lil Moris, se vreman li plis ki bizin. Sir Anerood, li'nn fer kat manda ou sink manda. Paul Bérenger, li'nn fer enn sel manda de 2 an, right? Navin Ramgoolam pe al dan so katriem manda. Ki touletan lapopilasion pou koz zot an bien. Me seki Pravind Jugnauth inn fer dan so enn edmi manda, li kondane touletan ki lepep pa pou eskiz li zame. Parski li'nn fer tro boukou dega sa pei la, li finn fer sa lepep la soufer boukou, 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 e mo krwar bien ki vedir lepep inn deside ki li'nn al Mare Chicose. Mersi, Bhai Habib e lekip. Mersi a ou mem, hein, nou pena komanter pou fer. Petet seki sa inn dir. Zis ki mo pa tro dakor dan tom dan karo kann la, mo ti dir li ladernie fwa, karo kann li tro inportan pou nou lekonomi. Mo dir, inn tom dan poubel, aster ena poubel ble, ena poubel zoranz, ena poubel zonn. Mo krwar li meyer nou dir zot tom dan poubel, non? Efektivman, wi, wi, me nou bizin remersie sa oditer la ki finn tre, tre bon, hein, tre bon. E ki ramenn nou petet a Zagamo, nou kamarad Zagamo, taler la, ki ti pe koz, nou ansien Premie Minis, ki ti tre kritik. Zisteman, nou ti bizin dir enn ti mo, parski enn lepok nou pa tann li la, Bhai Habib. Pa trouv li, pa tann li, ena dimoun ki pe dir nou ki, a ce qu'il paraît, li ti soufran, me li ti, sa ki soufran, lansien Premie Minis, nou pe koze, vreman. Wi, me nou priye Bondie, nou swete li retrouv so lasante, hein, parski nou espere ki se pa bann exkiz pou esey trouv bann mwayin pou al fer bann tretman aletranze. Me sa kalot ki'nn gagne, le 10 la. Me enn kalot koumsa fer vinn malad mem. Me boukou, boukou ti pe poz zot lakestion, Bhai Habib, si, kouma dir, li ti bizin omwin ena ladesans, vinn fer enn konferans de pres, vinn analiz so defet, ou dimwin le rezon selon li. Omwin, ou'nn fer Premie Minis pandan 7 an, ti ou devwar, pa ou, mwa, mo panse ti ou devwar. Li enn obligasion, sa. Si ou ena enpe le sans de Leta dan ou, se ti enn obligasion kouma ou mem, dir, vinn devan lapopilasion, explike. Analize, dir mwa kifer ou bizin enn rezon, ou. Efektivman. Me kom tou zafer ti pe diskite dan lakwizinn, kouma nou kone, efektivman, lakwizinn inn zwenn, inn pran, selon bann informasion, lakwizinn ti zwenn malgre bann debri ki ti ena. Apre lakwizinn ki'nn zwenn, lerla le leader de la cuisine. Entre guillemets, entre guillemets. Non, le leader suprême, inn res dan lakwizinn, pa kapav sorti li. Me lot, lansien Premie Minis, efektivman, inn zwenn so bann troup Ocean Trust Building, dan enn reynion lasemenn dernier. Alor, pandan lareynion, nou bizin dir ki ti ena pa mal, omwin de ou trwa ansien minis ki pa ti prezan, a linstar de Sudhir Maudhoo, ki pa ti prezan dan lareynion. Sudhir Maudhoo, mo krwar ankor pe kont bann pwason dan, kapav, parski mo krwar, pandan lakanpagn elektoral, li ti dir koumsa ki li pou donn Navin Ramgoolam enn kart peser. Mo espere li'nn gard kart peser la pou limem, pou li kapav al trouv enn nouvo job, parski ena bann zafer ki pou vini devan lor li. Me ena enn pake zafer pou vini la, non? Me pou revenir a nou lansien Premie Minis, se seki nou konpran ki, efektivman, li'nn fer enn analiz de sa defet, debak elektoral la avek so bann troup, kot li'nn pran antier responsabilite de la defet. Omwin, li pa dir bann la kokin eleksion. Omwin, li pa'nn dir ki pena eleksion, li pa'nn, lopozision kokin eleksion. Li pa'nn dir ki lopozision inn mont latet dimoun, kouma li ti pe dir resaman, avan, et cetera. Non, me li pa'nn dir artificial intelligence par rapor a defet. Li'nn pran, li'nn asim ladefet, e apre, se bien. Se bien, ki kelkepar, se bien, kan li'nn redesann lor later, li'nn redesann lor later depi so tour divwar, li'nn trouv laverite omwin, li'nn share sa avek so bann troup, li'nn osi dir li pare pou ki li sed le leadership du MSM a enn lot dimoun. Bon, sa nou kone se ki enn dialog, enn dialog, enn ti piblisite, parski nou kone ki sa pa enn dialog, sa. Enn dialog, sa. Pa'nn, zis pou fer konpran ki okenn personn pa'nn, si Nando Bodha ti ankor la, petet, ti kapav gagne, si Sudarshan Roshi ti ankor la, ti kapav gagn sa, get sa, me sa mem problem la. E linn dir, me kouma nou kone, zot tou, linn dir ki, nou fer joke, nou fer joke, me kouma nou kone, zot tou, linn refiz, sipozeman refiz ki li soumet so demision e li pou kontigne, me la, linn dir koumsa ki li pou donn enn period de obzervasion de 6 mwa, an atandan ki le nouvo gouvernman pran so plas. Enn period de gras, kouma bann la dir, wi. Enn period de gras, e li pou pans pou petet restriktir so parti, nou pa kone a ki nivo, avek ki bann dimoun, me antouka, enn zafer se sir ki mwa, mo kapav dir li ki apre sa premie lodit de finans ki le gouvernman aktiel pe fer e le Dokter Navin Ramgoolam pe fer o nivo, ena inpe, ena inpe, ena inpe ladan la. Mo pa krwar ki Pravind Jugnauth pou gagn enn period de repi. Li pa pou gagn enn period de gras pandan 6 mwa. Kitfwa, mwa, mo panse, fo probableman lamem la, avan le selebrasion de bann Nwel, fet de fin dane, e petet avan mem so laniverser, ki le 25 desam, li gagn kado. Li gagn enn kado. Enn fwa, bann la ti aret li, non? E ki sa ti al manifeste pou li, Bérenger ti al manifeste. Mo rapel ki, alepok, Navin Ramgoolam ti Premie Minis, li ti apel li par rapor a enn konferans de pres li ti fer lor Sheila Bappoo, e ti apel li enn 3 zanvie, wi, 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 wi. Li ti res laba ziska 3 er di matin. Me la, avek tou sa, seki inn akimile pandan 10 an, Bhai Habib, mo krwar li bizin koumans prepar li moralman. Wi. Me ena enn zafer mo kapav dir avan mo termine, e dir li, sa zafer met no entry partou la, pa zis dan Gos Road, tou zafer bloke, tou zafer pa kominike, tou zafer pas anba-anba, enn dosie lor latab, bann vre dosie la anba latab, sa zafer la mem ki enn bann rezon ki inn amenn so defet 60-0. Ah, me an Gos Road nepli no entry. Be, non, me sa mo dir, erezman. Me sa mo dir. An Gos Road nepli no entry. Nepli entry. Me dir li aret met no entry partou, partou. Non, me enn zafer ki sir, Bhai Habib, e ti ena enn oditer ti dir, ah, enpe pli boner, nou pa'nn resevwar lor la. SBM, kot li dir bizin vinn rann kont. Parey kouma tou bann institision ki vreman dan lapenn, kot zot bann dirizan ki ti ete, pou bizin vinn rann kont. Me Bérenger bien dir, me pou rann kont, pou bizin koumans, peye. Pou bizin koumans avan tou, pou bizin koumans tou avan tou par, mwa mo dir, le Premie Minis limem. Apre, bizin koumans par so minis de Finans, parski pou mwa, se sel de dimoun ki pli gran responsab de la sitiasion ekonomik di pei aktielman. E di mansonz ki zot inn koze kontinielman. Efektivman, minister lasante osi. Kontinielman. Me deza la, nou kapav dir ki ena enn premie indikasion ki le nouvo gouvernman fini dir, anonse ofisielman, se ki tou sif ki ti pe avanse par lansien gouvernman, tou sif fose. Ki me zisteman, zot pe fose. Ziska statistik, zot pe anvi fose. Ena boukou ki kite tou, zot fose, zot kontigne fose statistik Mauritius. Boug la inn ale tourne la. E nou bizin atann, mwa mo pou dir lapopilasion, nou bizin atann, nou bizin koumans prepar nou, parski ena nou pou gagn nou bann sok de lavi, kan nou pou trouv bann vre sif, pa vre sif, bann jalsa ki'nn fer dan nou bann institision, Bhai Habib. Se inkrwayab, nou pa le servi bann lot mo kouma le Premie Minis inn dir, me se inkrwayab, dilapidasion fon piblik ki'nn fer sou sa rezim la, se inkrwayab, Bhai Habib. E ena enn lot dimoun ankor, enn lot minis, ki li pou bizin rann kont, se minis de lasante. Efektivman. Sa zafer ki'nn arive, 12 dimoun, pa konbien mor. Dialize. Zot dialize, la gete dir, zot inn mor akoz zot insifizans renal. Me li pa vre, Habib Benjo. Lontan mo dir Habib Lenor, Habib Lesid. So tifi, li ti dir so tifi, si zame ariv mwa enn kiksoz, mo repet li ankor, hein, si zame ariv mwa enn kiksoz, apel mo Habib, mo frer Habib Dinor, Habib Mosaeb, li travay dan Top FM, tifi la inn asize, inn explik mwa exakteman ki tip de neglizans. Ou pran enn dimoun ki infekte, ou pran enn dimoun ki pa infekte, met li dan mem vann, sorti Souillac pou pou al dan sa plas kot zis pe reste la, ou pran sa laparey dializ la, ou pa fer so servicing kouma bizin. Olie ou fer tan lertan dializ, ou fer, e ou la. Be fact-finding committee la, kot li ete so rapor? So rapor, mo panse, mo sir e sertin ki li pou rann piblik once ki Konsey de Minis. Ba, la pa ti rann piblik, zot. Non, zot pa ti rann piblik, me mwa, mo panse, mo garanti, mo sir e sertin ki le nouvo minis, Anil Bachoo, once ki li fini step in dan Konsey de Minis, mo panse ki enn de bann priorite. Dayer, mo panse zot ti dir dan kanpagn elektoral ki zot pou rann le rapor. Non, bizin rann rapor fact-finding la. Piblik. Sa, nou ena osi o nivo minister lasante, Bhai Habib. Ena enn lot dimoun ki inn atir latansion, petet ki pa inn atir latansion, me ki inn pas inapersi, katimini, trankil, inn ale avek enn gro paktol, se nou ansien komiser de polis, misie Anil Kumar. Me li, mo tann dir, li inn aste enn container zel, li inn ale. Pa container zel, e pa li mem ki spesialis zel la. Efektivman, li mem ki. Sorry, hein, mo pa, non, mo osi, mo pa tro kone. Mo pa tro konpran ki zel li servi, ki sa bann, si, petet si, pa kone, pa kone, pa kone. Vomie ou pa konpran osi. Vomie mo prefer pa rant ladan. Me mwa, seki interes mwa, seki mo swiv inpe so depar Bhai Habib, seki extraordiner, seki dan lespas 5 zour, li gagn so lump sum aksepte par minis de Finans. Inn avoy so not total. Me ki minis de Finans ki donn li sa? Ansien rezim ki pa ti ankor pran plas. Ki bann-la fini donn li sa? Fini aksepte, fini donn li so lump sum, inn donn, fini kalkil komie kas ti bizin donn li, komie kas pa ti bizin donn li, komie kas. Li ankor Moris la? Inn fini demisione de so pos. Non, li ankor Moris? Non, atann, mo dir ou pli lameyer, Bhai Habib, seki enn, inn fini gagn so lump sum, malgre tou seki nou tande dan Moustass Leaks, inn gagn so lump sum, inn gagn so kas, li pe ale. Deziem, seki linn gagn tou so bann privilez ki ti ratase a so pos. Komiser de polis. Wi. Savedir tou so bann benefits ki li ti bizin gagne as Commissioner of Police, si li ale. Li enn pos konstitisionel. Li enn pos konstitisionel, li ale. E le konb, cerise sur le gâteau, Bhai Habib, seki linn aste enn loto dan Kazern Santral, enn Porsche Macan. Ah, li osi kouma Padayachy, kontan Porsche. Me enn Porsche, nou bizin dir ki so valer aktiel, li ariv a de milion de roupi, Bhai Habib. Me la, nou aprann, mwa, selon mo informasion, seki misie Anil Kumar Dip inn pey sa Porsche la anviron 400 000 roupi. Me nou al rod enn Porsche nou osi, man. Me si demin, mo osi, 400 000. 400 000, li pa enn lamone extraordiner, non? Demin, Bhai Habib, mo rod enn, ki ena mwayin, biensir. Demin, mo rod enn gouvernman, nou rod enn pos par la, nou pran tou nou privilez, apre nou sorti, nou. Non, mo pe bien dir 400 000 roupi, pa enn gran lamone pou bann dimoun ki ena kas. Pa pou bann dimoun ki o ba de lesel, li, 400 000 roupi, lwa terib sa. Me a se demande, Bhai Habib, eski li pou al koumsa, li gagn sa fasilite la, li pou al koumsa? So garson ankor Moris mem? Normalman, li pa sipoze kit pei, parski, me aster, li kite nou, sa li ankor la. Mo pa kapav demande. Li pa gagn drwa kit pei. Non, bizin demande. Bizin demande, eski so garson ankor la, parski Jagai ki pou ariv li. Jagai inn pran. Pou lemoman ki al fer trafik bwat laba? Non, li pran, la, li an konvalesans, li pran konze. Li malad? Wi, li an konvalesans. Ki li gagne? Li pa kapav dir ou, se pa, lafime inn rant dan lizie, ki sa? Kapav telman plante, ouswa. Ouswa telman li plante, lagrin inn rant dan lizie. Petet, for probableman, me sa bann dimoun la, sa dimoun sa, seki linn fer avek Mervyn, seki linn fer devan mwa, mo ena bann temwin, mo konn tou, mwa, ki'nn pase. Non, me se enn tipik lexanp, Bhai Habib, se sa bann dimoun la, se bann tipik lexanp, se sa bann dimoun la, mo panse, zordi, zot pa kapav mars an piblik. Mem zordi, nou get bien la, Pravind Jugnauth pa pou kapav sorti an piblik. Al fer ti bazar, ti lafwar. Sa mem mo dir ou, mo pou lans enn lapel a sa bann nouvo politisien, nouvo minis dan sa gouvernman la. Get bien zordi, ena dimoun zordi. 5 an pou fini sa, 5 an la. Wi, ena dimoun ti pe marse lor semin, kan zot pase koumsa dan zot vann, bann zenes ti pe kasiet, ti pe tranble. Ena mama, papa dan zot lakaz ti pe tranble. Me wi, bann Misie Jagai, bann tap zot laport, bann SST. SST vinn mete. Mo kone, ou mem ou enn viktim. Ayla, nou ti ena, me zordi sa bann dimoun la pa kapav marse lor simin an piblik. Nou, nou kapav sorti, nou kapav fer lemision parski nou lame prop, nou latet ot, nou ena dignite. Me sa bann dimoun la zordi, get zot ti pe kase. Samem mo dir ki bann minis, bann depite ki dan gouvernman, ki dan nouvo gouvernman, fode pa zot les. Napa fane, napa sanz nimero telefonn lelandime. Apre, mo pe riye. Zordi li ena tel nimero li. Demin li vinn minis. Ala li sanz nimero telefonn la mem. Mo pa pe dir bann la inn fer li, hein. Mo priye zot, mo tom lor zot lipie, napa fer sa bann erer ki lansien rezim inn fer pandan 7 an, mo kapav dir pandan 10 an, right, depi 2014, mo kapav dir, napa fer sa bann erer la, e lemem koz provokeront lemem zefe e enn lot 60-0 dan 5 an. De tout fason, kouma nou dir, lepep, 120, 120-0. Wi. 60 ale, 60 vini. Kouma nou dir, 60 ale, 60 vini. 120, pou ena, mo panse, eleksion minisipal ki pou vini, la, la, la. Enn 120-0. Zanvie pou fevriye. Me fode pa nou ti pe fer joke par rapor a bann minis, par exemple. Non, li pa joke, sa, serye, parski lepiblik, enn zafer ki zot bizin konpran bien, se ki zordi, zot bizin met dan zot latet, Morisien nepli sa Morisien lane 90, 95, pou met ninport ki ou krwar seki pe sot dan ou labous, li pou krwar parol de Die. Non. Zordi, asize, analize, e demin, pans ou pandan sa 5 an la, se samem Morisien ki pou ziz ou par rapor ou performans e ou konportman kom minis e depite de la Repiblik de Moris. Ena enn zafer ki nou bizin dir li pou nou termine, nou dan enn demokrasi reprezantativ. Nou vot enn dimoun pou 5 an, apre 5 an dan nou sistem, pena recall, si boug la li vot kont nou, li pa fer travay, nou pa kapav tir li kom depite parski nou pena li, me met enn sistem de kominikasion permanan, met enn sistem de konsiltasion permanan, al aprann, asiz anba lipie kot Rajesh Bhagwan, aprann ar li kouma fer dan enn sirkonskripsion. Mwa, dir li tousel fer sa, hein, bann lezot osi. Me fer enn travay, dimann dimoun, al konsilte dimoun, Jasvin. Pa parski tel azan li bizin fer enn lekol maternel la, alor ki lapopilasion pe demann fer enn zardin zanfan. Me get, negosie, diskite. Enn zafer kapav fer sa. Napa pans ki ou mem konn tou e ki ou bann konseye, d'in sel kou, vinn bann exper dan tou zafer. Fode pa fer sa erer la. Nou ena enn dernie lapel ki deza an atant, si nou kapav pran li. Sorry, alo? Sorry. Alo, alo, alo. Bonzour, bonzour Alabib. Bonzour. Mwa se Bissoondoy de Suriname la. Yes. Wi. Apre, madam, bonzour, madam Yogita, avek Jasmine, si ou kapav dir isi. Bonzour. Bon, ekout ou emision la, ou kone sa zafer ki dializ la, nou kone, Bondie ti mour dan dializ la, ou kone, non? Ti ena Habib Andjot. Wi, wi, wi. Habib Andjot, kamarad ar mwa, wi. Wi, kamarad mem la, nou mem preske mem la. Kamarad ar mwa osi. Exact. Li ti desede le 11. Wi. Alor, 11 ti desede. Dan sa soz la, dan sa soz la. Kifer apre lazonn kasiet? E pourtan, samem Rajen Narsinghen ki nom ki nou minis, avek Janaboi Sonaram. Nou tou nou dan sa lamwans la, parski pou sa zafer soz la, nou dan lamwans nou. Me zame finn gagn sa rapor la. Ou konpran, la rapor la, nou res touzour dan tirwar. Aster mo pe koz enpe lor eleksion zeneral 2019 ki ti traverse. Fazila Daureeawoo, ti enn ex-minis Sekirite Sosial sa. Anwar Husloo, Stephan Toussaint, ti ena ankor bann lezot, bann best loser ti nome. Aster, dan eleksion zeneral 2024, Jugnauth avek so lekip tour, inn gagn bate par 60-0. Anfin, mo pran vizavi sa mo karo kann la. Wi. Li bien dir. Wi. Li bien difisil pou zot releve ankor. Aster, Komision Elektoral finn nom de best loser. Dan de best loser la, ena Joe Lesjongard, Adrien Duval. Aster, Xavier-Luc Duval pe defann so garson pou pran pos lider lopozision. E isi, ou pe tann Tania Diolle, kot mwa la, dan nimero 14, li pe plore pou li rant par linpos. Me kot li pou rantre? Pa kone mwa. Me kouma li pou rantre? Li ti travay pou nimero 18, li. Apre, li vinn travay dan nimero 14 la. Li gagn bate, bate bef. Me kouma li pou vinn best loser? Kone zot abitie fer madiak lor sa. Zot pe kontign, kouma dir, fer madiak lor sa dan parlman. Ki mo kapav dir, Bhai Habib. Mersi, Bhai Habib. Bonn zourne. Merci, bonne journée à vous aussi. Mersi pou soutien ki ou donn nou. E li bon ki nou bann oditer, nou bann internot kontigne siport nou. E nou sel lafors ki nou ena, non? Efektivman, san zot, nou pa ti pou la. Nou zis bann la ki nou, kouma nou dir, Bhai Habib, nou pou la antan ki enn lavwa di pep, parski nou panse ki zot lavwa konte, parski nou rapel li, se zot, se pa, taler la, kouma enn oditer inn dir, se pa le viktwar de l'Alliance du Changement, se le viktwar du pep morisien, e nou pou la pou et lavwa de bann Morisien tout au long de sa 5 an la, hopefully, avek ou. Hopefully. Hopefully, mo, inshallah, avek ou kom mantor ki pou akote. Non, non, mo pou la, mwa, don't you worry. E mo zis dir, profite, mo dir mersi a tou bann, de milie de personn ki, atraver Facebook, atraver telefonn, atraver lor radio, e zot inn swet mwa prompt retablisman apre mo premie operasion, e lasitiasion inn ameliore vizielman, e mintnan mo res enn lot pou al fer, mo pou al fer li ver le 6 desam, e enn tipe pli konplike, me nou bann fighter, non, nou lager, e mo dir zot, carry on, kontigne ekout Mo Radio, e pou ena Jasmine ki pou la, pou li asir larelev, e pou ena Yogita ki pou vinn la ansam pou donn enn koudme, e mo retrouv zot ver lafin zanvie ou debi di mwa de fevriye. Alor, mo swet zot tou, donk, zwaye Nwel, kan Nwel pe vini, bonn ane, e sirtou, sirtou, pa amize, me pa abize, pa bliye ki larzan ki ou ena, li pa zis pou fer Nwel, li pa zis pou fer lane, sa larzan la pou servi pou aste bann lekipman, pou aste bann linz, pou aste soulie, pou aste bann materyel skoler pou zanfan, et cetera. Touzour rapel ki mwa zanvie, se le mwa le pli long, parski nou depans boukou, donk mo swet zot tou, eben, bonn kontiniasion. Avan ou pran konze de nou, Bhai Habib, mo krwar nou ena Kovilen Narsinghen ki an lign, wi, ki swet intervenir. Kovilen, bon apremidi. Bon apremidi, Jasmine, bon apremidi, Yogita, e bon apremidi, Bhai Habib. Bon apremidi. E bon apremidi a tou nou bann fidel oditer, oditris de Mo Radio ki swiv nou le dimans. Mo ena anvi zis intervenir pou dir mersi. Ena mwins de komanter de bann dimoun ki plengne ki nou ena enn problem de son e tou. Donk, nou remersie larezi e mo demann nou bann fidel oditer, oditris, swa pasian avek nou. Nou pou kontigne ameliore e ziska ki mem nou fini ameliore, li parfe, mem laradio hertzienn, ninport ki chaîne radio, azordi dan ninport ou o mond, nou ena bann ti problem ki kapav arive, ki biensir nou pou fer de nou mie pou nou satisfer zot avek, zot kapav ena enn bonn ekout de nou bann emision. E an mem tan, mo finn ekout zot tre atantivman. Se bien ki nou gagn le minis Reza Uteem, minis di Travay, me nou pena selman 23 minis, inklian le Premie Minis, 24, me nou ena osi bann junior ministers. A tour de rol, zot pou bizin fer zot zwe de lademokrasi. Kan nou bizin zot, ou ninport ki radio bizin zot, zot pou bizin vinn reponn. Me nou, o nivo di Mo Radio, nou pou fer nou devwar kontakte tou bann minis kot nou ena bann problem pou zot intervenir a tour de rol le dimans dan nou bann emision, oubien dan ninport ki emision, le merkredi par exanp, ou le vandredi. E pou termine, mo personelman, avek lekip exekitif de Mo Radio, nou tenir a remersie ou, Bhai Habib. E pou sa tigit letan ki nou pas ansam, nou pa ankor fini, me ou ena enn sousi de sante, ki nou swet ou bonn sante, bon retablisman. Mo sir ki mem pandan retablisman, ou pou intervenir atraver telefonn, me enn fwa ki lasante fini regle, parfe, kapav koumans galoupe dousman, dousman, nou retrouv ou a lantenn e avek nou bann fidel oditer, oditris de Mo Radio, petet a lafin de zanvie, oubien mem mid zanvie. E donk, mo espere retrouv ou e, kouma mo dir, bonn sans, mo sir ki tou pou pas bien, inshallah, kouma nou dir, pou bann loperasion pas tre bien, par la gras de Dieu. Mersi, sa. Mersi, Kovilen, mersi boukou. Mo kone ki depi ki nou koumans sa lexperyans la, sa proze la, depi desam 2023, e ziska zordi, tonbe leve, leve tonbe, kouma bann la dir, nou finn ansam, nou finn lager, nou gagn boukou difikilte, nou gagn boukou, rien n'est facile dans la vie, seki fasil, li pa vo lapenn. Tou seki difisil ki, Akoz samem nou la. Akoz samem nou la. Nou remersie ou, Kovilen, me bonzour a tout lafami e nou pou la, Jasmine avek Yogita pou donn nou, pou kontigne anim e dimans, e merkredi, e vandredi, pou lemoman, e mo panse ver lafin zanvie ou pli tar, pli tar, depi fevriye, I will be back, e nou va kontigne le travay ki nou koumanse, se enn langazman ki nou pran, e nou pou mintenir sa langazman la. Donk, nou swet zot tou, be, bonn kontiniasion, e a nou bann ki swiv nou, be, kontigne swiv nou e fer nou konfians. Mersi. Mersi, Bhai Habib. Mo rezwenn mwa a ou osi pou, kouma dir, remersi bann oditer, oditris ki, malgre nou bann ti sousi teknik, kouma Kovilen inn dir li, nou fek demare, me ofiramezir nou pe esey fer nou best pou ki nou amelior lakalite de bann son, lakalite de bann ekipman, pou ki zot, zot kapav partisip dan nou lemision Ou Koze, Nou Tande, parski ou lavwa konte, touletan nou dir li, ou lavwa konte, e nou, nou pou asire ki nou radio, se enn platform pou ki donn ou lokazion pou exprim ou, parski seki ou panse li konte, li pa selman seki bann dimoun ki asiz dan parlman konte, parski ou bizin rapel bien, se zot lepep ki finn met bann la laba, e se zot ki bizin ziz bann la, e bann la pou bizin vinn rann kont devan zot. Donk, nou pou asire ki zot ena enn platform pou ki zot kapav exprim zot toutolong de lane e pandan sa 5 an manda ki pe vinn la. Alor, sert, nou finn dir li, nou pou dir bann zafer ki bizin dir par rapor a kan bizin dir li. Zordi, nou ti ase kritik par rapor a bann nominasion, me nou osi felisit sertin bann nominasion ki finn ena. Me nou finn dir li ki nou pou la, kom chien de gard, kom watchdog, nou pou atir latansion di piblik, parey kouma nou atir latansion di piblik lor boukou bann zafer deza, nou pou kontign, me fode pa ki le gouvernman pran li kom enn latak, zot bizin pran li kom le jeu de la démocratie. Lapres, so rol dan enn demokrasi, li osi inportan ki ninport ki. Mwa, mo panse ki nou, nou pou ena, sirtou kot pa pou ena lopozision, nou pou esey petet fer le rol de lopozision, tan ki posib, ramenn bann manm di gouvernman lor bann semin ki bizin e nou pou esey travay an kolaborasion. Zot, zordi, laprev, nou finn gagn le minis di travay ki finn intervenir san ezitasion. Nou pou esey petet gagn tou bann minis par rapor a zot bann fonksion ki zot okipe toutolong de lane, si ninport ki problem ena. Sur ce, mwa, mo swet zot enn bon apremidi. Si zot pe pas atab, bon apeti, e nou retrouv zot for probableman merkredi. Mo pou pas Yogita, ki petet pou ena le mo de la fin. Mersi, Jasmine. E mwa, seki mo ti pou dir, sa, ena enn gro latant de la popilasion anver sa gouvernman la. 60-0, vedir ki trwa kar popilasion pe siport sa nouvo gouvernman la. E vi ki pena lopozision, me dan enn kote, nou pe atann ki travay ki bizin fer, li et fe. Sa sanzman ki bann dimoun pe atann la, li pou vinn atraver bann sanzman ki sipoze fer dan lakonstitision, ki ena dan le manifeste de l'Alliance du Changement. E mo panse ki li inportan ki sa lalians la, o debi de so manda mem, li fer sa bann sanzman la dan lakonstitision. E se atraver sa ki nou pou trouv le sanzman dan sa nouvo gouvernman la, dan so fason li fonksione. E enn zafer ki mo ti bizin dir osi ki Rezistans ek Alternativ dan le nouvo gouvernman, nou ena boukou lespwar deryer li, ki li pou asire ki bann sanzman ki ena pou fer, li vinn de lavan e asire ki sa bann sanzman la et fe. Kouma mo ti pe dir ou, bann de gro parti la, se bann parti tradisionel ki petet zot bizin enn kout pous pou fer sa bann sanzman neseser la. E mo panse ki lepep an zeneral, nou pe atann accountability dan sa bann institision ki nou nome ki bien inportan pou ki nou regagn sa konfians la avek le nouvo gouvernman. Donk, an premie, bann priorite pou bizin donn accountability pou ki bann ki'nn fote, zot kapav et sanksione e pran le mezir ki bizin pou revwar le sistem dan Moris. E di kote sindikal, pou mwa, mo ti pou dir ki, e mo espere ki pena dan sa nouvo gouvernman ki ena azordi la, mo espere ki bann sindika ena zot plas, ki lademokrasi et respekte, e ki pena okenn lot personn, antan ki sindika, inn sibir sa, seki mwa mo'nn sibir antan ki enn viktim, lakoz mo ti enn sindika. Donk, viv lademokrasi. Mo espere ki nou viv an liberte dan le nouvo gouvernman. Voilà, Habib, les ou le mot de la fin. Nou dir tou bann oditer mersi boukou. E nou retrouv zot for probableman merkredi prosin, depandan de nou programasion. Biensir, nou pou eseye propoz zot kiksoz pou merkredi prosin. Sur ce, bon dimanche et bonne fin d'après-midi à vous tous. Bon, nou sezi lokazion, mo ti pou bliye, ba, Habib. Mo bizin dir enn gran mersi a oumem, ki ou finn touzour la a mes côtés, e ou bizin gard dan ou latet ki nou tou pou deryer ou, kan ou pou al fer ou loperasion. Nou kone ki sikolozikman, mantalman, ou ena enn lespri de fer, de rok, la ou la osi, la, e lepep la, nou swete ki ou, tou reyni, non? Tou reyni pou ki, kouma nou dir ou, Me mo retourne, alor, pou vous dire, parski nou ti kapav partaz sa avek bann oditer, se ki, ba, Habib, li pa ti pe anvi arete mem, li ti pe kontigne. Nou dir li koumsa ki la, for probableman, se le moman get ou lasante pli bon. Al fer enn ti servicing, ou vini, koumsa, zanvie, kan ou vini, zanvie, masinn la pa pou kale, pa pou ena. Me mo panse li kapav fin zanvie, pourvi 2025, ou la, 2025, ou la, a nou kote, ou la, Inshallah. Inshallah. Sur ce, nou swet ou bon kouraz, bonn sante, e nou priye ki tou bann zafer pas bien e nou retrouv ou bien, bien vit. Fine, mersi. Mersi, tou.